Uroe nyoe kubu-kubu ulama, kubu Abuya Muda Wali, Teungku. Abuya di Labuhan Haji, sampai uroe nyoe teutrok ureuëng ku mantong iduek bak kubu ibaca doa ku. Na Quran, na Yasin ni na. Bak kubu Teungku Syahid Lapan, dok na meususon Yasin ngon Quran. Walaupun uroe nyoe kayak peugét bisnis ureuëng kayak meukat kacang na. Itanyoe bak-bak pat nyang keuramat, inan bisnis, meukat kacang, meukat bodrin, inan ju. Nyang ban akai ureuëng Aceh. Nyang meunyoe Jawa, sipak yue eu ma mandum. Ya. Uroe nyoe kubu di Aceh, sai ka keuramat bacut, ilhat ija putéh dua ôn nyang kana ureuëng duek inan meukat, meukat kacang, meukat leupeupuong, meukat yu. Nah, dumpeue ju inan. Memang keuseumpatan, bah ibadat uroe nyoe ladang job. Asai kana dakwah, kana ureuëng meukat balon. Nyan nyoe tapeugah teutap karu ku, nyang keu Teungku dakwah beungéh. Malah lôn kalon na daerah-daerah keudeh agak u barat bacut. U barat bacut daerah-daerah Pidie Teungku, nyan leubeh gawat lom. Teungoh sibuk lagée nyoe Teungku, kana ureuëng tamong nyan lam kawan ureuëng inong nyan. Hana pre-pre, jak ba ranub, kacang, boh puyôh, boh puyôh, boh puyôh. Jak meukat boh puyôh lam kawan ureuëng inong. Alamat meunoe ku, tadakot ukeue jibeudôh puyôh meukat boh gobnyan, na ya keuh. Kenapa Aceh sering gempa? Ci neujaweueb sigoe, pakon Aceh sering gempa? Karena Aceh dulu beda dengan Aceh sekarang. Dan masyarakat Aceh dulu sangat jauh beda dengan Aceh sekarang. Masyarakat Aceh sekarang. Masyarakat Aceh jameun Teungku teungoh malam, leuhô, mugreb sering goyang kepala. Goyang kepala, goyang atas. Geumeuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Karena orang Aceh dulu goyang atas, maka yang bergoyang itu atas. Apa yang bergoyang? Aras. Aras di langit bergoyang. Kenapa orang Aceh goyang atas? Orang Aceh sekarang atas nggak goyang, tapi goyang bawah. Le goyang pinggul ureuëng Aceh nyoe goyang tu. Maka Allah, karena dia goyang bawah, Allah goyang dari bawah. Maka hadirin yang berbahagia, sakét jalan untuk geupeuampôn desya lé Allah. Ngon wab sakét teuingat keu ureuëng syik teuh. Ureuëng bak sakét, "Allah, ya Allah, Allah, Allah. Aduh mak eh, aduh mak eh," ka teuingat keu mak. Watée sakét teuingat keu mak, watée seunang na teuingat keu mak. Na ureuëng nyang meuteumeung péng 100 juta geukheun meunoe, "Aduh mak eh, péng 100 juta, mak eh, 100 juta." Na? Hana. Pajan barô kheun mak eh meunyoe gadôh? "Mak eh, gadôh péng 100 juta." Maka geutanyoe uroe nyoe nyang tameuubat nyan Teungku, sakét-sakét nyang bisa mengampunkan desya. Sakét jeuet keu amphon desya tameuubat. Sakét tuboh teuh. Kan ureuëng Islam Teungku sigoe sakét, sigoe amphon desya Tuhan. Pakon teuingat keu Allah. Nyang demam Teungku, nyang nyan nilai zikir bak Allah. Geutanyoe ureuëng Islam, tapi dengan catatan sabar. Maka nabi-nabi geupeusakét lé Tuhan. Nabi Ayub duek na treb sakét. Trok bak nabi geutanyoe nyang teurakhir, Nabi Muhammad, keuneuk abéh umu sakét. Abu-abu dum neukalon ureuëng-ureuëng malém geupeusakét lé Tuhan. Sakét jalan geupeuamphon desya. Maka na sakét nyang paleng sakét. Geupeuduek teuk bak ureuëng inong. Pakon geupeuduek bak ureuëng inong? Karena ureuëng inong cukup le berdosa. Dosa ureuëng inong meuupat bak ureuëng inong. Buka aurat ureuëng inong. Maka ci neueu adak ikheun lagu-lagu brok, Teungku, adak ikheun bahasa brok kan keu ureuëng inong. Ureuëng inong na bahasa nyang cukup brok lam donya, lonte. Ureuëng inong lonte bak ikheun nyang sakét that-that, Teungku. Tapi na pernah ikheun ureuëng agam lonte? Hana. Maka dosa meusapat bak ureuëng inong. Buka aurat ureuëng inong. Ureuëng inong trok bak asu geujeuet keu aurat. Teungoh geuseumayang raya su, geudeungoe ureueng agam laén trok, payah peubeuet su. Ya. Bèk lé nan deungoe. Galom tinggai seumayang geutanyoe, galom tinggai puasa, desya ngon lakoe, desya ngon ureueng chik. Nyoe teumeung inoe tapeugah mandum teuk. Maka kareuna ureueng inong le that desya, geupeuduek teuk sakét lé Allah nyang leubeh sakét. Na bak ureueng inong, hana bak ureueng agam. Sakit apa itu? Sakit melahirkan. Ureueng agam na tom nyang melahirkan. Neujak u rumoh sakét tanyong teuka padum droe ureueng agam nyang na melahirkan. Hana. Nyang keujeuet na pernah kejadian sigoe meunoe. Ureueng salah bahasa. Daerah lôn di daerah Langsa, daerah Kuala Simpang. Ureueng Aceh geumeukawen keudeh ngon ureueng Kuala Simpang. Peurumoh ureueng Aceh, lakoe ureueng Kuala Simpang. Panyang bak siuroe trok jamé u rumoh, inong-inong Pak Geuchik, lakèe meu'ah keu Pak Geuchik nyoe. Inong Pak Geuchik, bahasa Indonesia na that gèt jeuet geuh. Jak teujamé u rumoh Pak Geuchik teungoh geumanoe. Watèe trok jamé kheun, "Assalamualaikum." Geuseuôt lé inong Pak Geuchik, "Alaikumsalam." Buka pintu. Ban geubuka pintu, "Silakan, ya." "Iya, Bu. Ada Bapak di rumah, Bu?" "Oh, ada. Silakan duduk, mau minum apa?" "Ah, jangan sibuk-sibuk, Bu, apa aja boleh." "Ada apa ya? Perlu sama Bapak, Bu. Mau ini ada masalah sikit." "Oh iya ya, tunggu dulu ya." Geubeudôh geujak bak mon. Jak peugah bak lakoe geuh. "Hai ho neuh. Ina jamé awak Indonesia Raya." Geukheun lé Pak Geuchik, tapeugah ilèe teungoh kumeusalin siat. Geubeudôh jamé, ibu Geuchik jak peugah bak jamé, "Tunggu ya, Nak, suami saya sedang bersalin." Ibeudôh jamé lakèe idin ya woe. "Tunggu, Nak, nggak lama bersalinnya." Teuingat jamé, seumu jeuet ku nyang keunyoe barô kudeungoe ureueng agam melahirkan. Nyang bersalin ka melahirkan. Nyang keujeuet hana melahirkan bak ureueng agam. Geupeuduek teuk sakét nyan bak ureueng inong. Sakét melahirkan luar biasa. Tapi geupeugèt lom lé Allah, karena ureueng inong nyoe geupeuduek sakét teuga that-that sakét, sakét that nyan. Malah na nyang payah plah pruet, operasi dan sebagainya, na nyang lhèe uroe hana lahé-lahé na. Pula-pula pingkui, masya Allah. Maka karena ureueng inong lagèe nyan sakét, geupeugèt akai ureueng inong paneuk. Ureueng inong paneuk akai, Pak, kon panyang. Kon hana akai, bèk salah. Meunyoe hana akai, pungo, ureueng inong paneuk akai. Nyang keujeuet ureueng inong bèk duek keu peumimpin, paneuk akai. Maka geupeugah lam Quran, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Ureueng agam geuyue pimpin ureueng inong. Ureueng inong ku paneuk akai, han carông. Carông ureueng inong dub bangai kamoe agam. Nyan ku. Walaupun peugah uroe nyoe hebat that ureueng inong, kon ku. Bangai ureueng inong. Artinya meunoe paneuk akai, wahai Tuhan. Toh tanda paneuk akai? Meunyoe ureueng inong panyang akai, han geutem peulahé namieng ku. Melahirkan ku cukup sakét. Pulo watèe sakét that-that ku, meunyoe ureueng inong panyang akai, teungku, geukheun nyoe han kulé, han beurangkat can, han lé, han lé, han lé. Geupeugah bak gob bèk katem melahirkan, cukup sakét, cukup sakét. Pulo watèe melahirkan, meulinggai. Na nyang meulinggai, nyan cit geuhôi ureueng inong laén, keunoe jak, keunoe jak. Ka eu hai, ha, ka eu, ka eu. Wap melahirkan, maté. Na hawa keu maté, mubuet. Tapi karena ureueng inong paneuk akai, teuingat geuh watèe sakét sagai. Watèe sakét teuingat, watèe sakét, aduh, aduh mak eh, aduh, aduh mak eh. Nyan meunyoe na ureueng tanyong, si na ureueng jak tanyong, keuban teungoh lom. Nyang geutôt han lé, han lé, han lé, beurangkat can, han lé, han lé. Plak, lheueh lahé tanyong kiban lom, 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 ka lom, ha. Hai pat tanda lom, nyang keu lagèe haba bunoe, aneuk miet ka nam ka, ban nam inong. Geupeugah, ilôn tuan aneuk miet ban nam inong, neuku geutat na, teuk geutat hawa, kubeuragam lom tiga teuk. Weh, hawa geulom tu. Ndak meudeh geukheun nyoe han lé, beurangkat jan ko han lé, han lé. Tapi ternyata lé nyan ka lom, lom, lom. Maka hadirin yang berbahagia, geupeugah teuk bak melahirkan geubi pahala Tuhan cukôp rayeuk. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, bukai lé lôn teuneuk peugah bunoe, untuk taingat keu Allah, supaya ngat mengingat Allah, nyoe nyang menyangkut ngon manusia, menyangkut ngon manusia, sidroe ureueng inong beuna aneuk. Rupanya tanyoe beuna peurumoh, peurumoh teuh beuna aneuk. Tena aneuk agam saboh, peureulée beuna aneuk inong lom. Tekana aneuk inong, dudoe rayeuk aneuk inong nyan, neueu tanyoe meuhajat keu gob. Peureulée beuna linto aneuk teuh. Watée kana linto aneuk teuh ka lheueh tapeukawen aneuk, ka peureulée beuna cucoe. Aneuk han sép-sép nyoe. Meunyoe hana cucoe, cit beungéh teuh keu meulintée. Roh tajak tapeugah bak gob, "Uta bangai meulintée kèe. Uta trép ka meukawen, meuaneuk nyang hana." Sang-sang ipeugah keudroe aneuk. Nyan kalon. Ternyata meuhajat, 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 meuhajat keu manusia, meunyoe meunan teungku tapuwoe teuh bak sot bunoe, maka ibadat geutanyoe menyangkut dengan manusia. Sidroe aneuk. Jih ka lhée macam sagai menyangkut manusia ngon manusia cit nyoe. Nyang pertama, aneuk menyangkut ngon ureueng syik. Nyoe ngat geutong puasa nyoe. Ngat geutong puasa ukeue. Aneuk menyangkut ngon ureueng syik. Meunyoe menyangkut ngon ureueng syik nyoe hék teungku. Nyang keudua, manusia menyangkut ngon manusia, tetangga ngon tetangga. Artinya, geutanyoe menyangkut ngon gob laén. Nyang keulhée, nyoe ibadat geutanyoe, ureueng inong menyangkut ngon lakoe. Nyoe lhée boh nyoe mantong tapeugah malam nyoe, meunyoe tateumeung tapeugah bah habéh, meunyoe hana ka keu takoe ju. Nyang pertama, aneuk menyangkut ngon ureueng syik. Nyoe ibadah geutanyoe tapuasa nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe keuh nyang jareueng. Ada uroe raya geutanyoe aneuk, di aneuk geutanyoe paleng-paleng neu-eu watée trok jamé beudôh aneuk miet jak teugom ureueng syik. Khum iteugom ureueng syik. Watée iteugom mantong tapike seunang até-até, tapike jak lakée meu'ah, padahai ka lheueh iteugom sa hana peuleueh-peuleueh jaroe, "Pak, péng, Pak." Bak péng ujong sakét. Geutôi lé ayah, "Hana péng." "Pak, 300 dong, Pak." "Hana péng." "Nyoe hana péng, Pak." "Hana peuleueh-peuleueh nyoe, Pak." "Pak, péng." Lam kawan ramé ku. Di jamé laén ka geu-eu pike gét that aneuk nyan hana peuleueh-peuleueh dot yah, padahai tinggai lakée péng. Mana raya su. Geukheun lé yah, "Ka jak likot dih lé. Ka jak bak ma keuh." Maksud jih geuyue jak bak ma likot, ibeudôh jih jak lakée bak ma. "Mak, amanah bapak lakée cok péng 300." Geupike lé mak nyoe. Jak cok ju 300. Geujok ju, ha. Icok honda igah ju. Beurangkat. Baru teunang yah geupike ka ibeurangkat. Hana geuteupeue kali cok péng bak ma. Abéh woe jamé geubeudôh yah nyan, geubeudôh yah nyan geujak tanyong bak mak, "Na lakée péng siagam?" "Na." "Na tajok?" "Na." "Padum?" "Lagée droeneuh yue jok." "Padum?" "300." "Mandum neujok?" Alah, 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 alah. Alah, keupeue tajok mandum ikée péng tok 300? Nyoe ka payah piam neujaroe meurukok hana deungon piam. Alah, peugah droeneuh yue jok, hana kuyue jok, lôn kuyue jak bak kah. Keupeue jok péng? Ka karu mak yah-yah ngon mai. Beudôh ibeurangkat jih, di yah ka geupéh-péh ulée, alah, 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 geukheun lé yah ilang ma keu ka peungeut kée beungoh uroe raya ho keu geulanteue ka amboi. Ternyata beungoh uroe raya geu-SMS lé yah bak geulanteue. Di geulanteue hai teumeung jak i-SMS bak tronton. Krum ipok lé tronton bak ampa bak lewat dayah Blang Bladeh. Meusak yub moto. Pakon? Doa ureueng chik. Doa ureueng chik luar biasa, Teungku. Di masa Nabi Musa, Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah langsong. Teuma meunoe han deuh kalon Allah. Keu dali lam sifeuet 20. Dali kalam. "Wa kallamallahu Musa taklima." Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Rupanya bak saboh uroe neukheun lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, soe ngon lôn singoh lam syeuruga, ya Allah?" Nyang duek di sampéng lôn singoh lam syeuruga soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Musa, ngon gata adalah aneuk miet muda tukang meukat sie lam pajak sie." Nyan keuh cukôp teukeujot Nabi Musa. Bak peukara ngon geuh ureuëng meukat sie lam pajak sie. "Mantong udeb, ya Allah?" "Mantong." "Pat, ya Allah?" Dak basa tanyoe inan lam pajak sie di Bireuen. Teuingat Nabi Musa, "Aneuk muda meukat sie jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Peue nyang ka hebat that aneuk muda nyan? Apa amalan aneuk muda nyan? Adak meu-aulia-aulia, nabi-nabi laén sangat nyan wajar. Tapi nyoe bak aneuk muda meukat sie." Geubeudôh Nabi Musa, Teungku, meugeujak teuk. Geubeudôh geujak lam pajak sie. Geurawon-rawon Nabi Musa, geukalon lé Nabi Musa, teunyata, Teungku, lam pajak sie ureuëng tuha mandum-mandum. Neukalon teuk bak sagoe that idéh na aneuk miet muda sidroe, Teungku, ka meulabô ngon darah sie. Teuingat Nabi Musa, nyang keu nyan sang. Geubeudôh Nabi Musa meuduek geukalon that aneuk muda nyan, geupeurati lé Nabi Musa, cukôp treb geupeurati. Watée neupeurati lé Nabi Musa, Teungku, watée aneuk muda nyan, aneuk muda nyan meukat sie lagée biasa. Teuingat Nabi Musa, tidak ada yang spesial. Hana nyang aneh bak jih. Pok jeuet jih ngon lôn lam syeuruga. Rupanya, Teungku, watée ka abéh meukat sie, na sie saboh cak, icok sie saboh cak, Teungku, isi, pluek itiek lam raga. Ibeudôh iwoe, geubeudôh Nabi Musa geuseutôt. Geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt lé Nabi Musa sampoe trok rumoh. Rumoh jih jiôh, Teungku, dak basa geutanyoe keudéh u Blang Reuem. Bak binéh blang keudéh. Beudôh seutôt-seutôt Nabi Musa, geukalon teuk na jambo khôb saboh. Rumoh hana rayeuk, Teungku, nyang ubé tenda nyoe lah. Watée itamong aneuk muda nyan, Nabi Musa, Teungku, geujak aju geulum teuk. Rumoh jih rumoh bintéh bleue, Teungku. Meugeulum teuk lé Nabi Musa rot luwa, geulum lé Nabi Musa. "Hai, na neutukon pakon geulum rot luwa?" Ci-ci jaweueb sigoe. Soe nyang jeuet jaweueb na hadiah. Tapi pajak ditanggong peumeunang. Hadiah 10 ribée, pajak 2 juta siteungoh. Ci jaweueb sigoe pakon Nabi Musa geulum rot luwa. Nyan keuh tanda hana serius deungoe dakwah. Geulum rot luwa kareuna Nabi Musa i luwa. Adak Nabi Musa i dalam, keu rot dalam geulum. Watée geulum lé Nabi Musa rot luwa, Teungku, aneuk muda nyan teungoh imagun, teungoh irah droe ngon gleh, icok sie, Teungku, jirah ngon gleh, iték-ték sie, cincang-cincang sie aloh-aloh, itagun, geukalon lé Nabi Musa, tidak ada yang spesial. Rupanya watée ka masak sie, Teungku, icok iboh lam mangkong, ipeuduek inan, ipeuleupie sie nyan. Teungoh ipot-pot sie, Teungku, ibeudôh aneuk muda nyan ibuka pintoe kama. Watée ibuka pintoe kama, Teungku, sab geukalon di dalam kama na keuleumbu. Geusilak keuleumbu lé Nabi Musa, lé aneuk muda nyan, sab ibuka keuleumbu. Teukeujot Nabi Musa, Teungku, watée geulum. Pakon? Geupike dalam moto meu, rupanya kon mak. That tuha ka, Teungku. Ka lagée hi moto meu tulak ka. Sidroe ureueng inong cukôp tuha, Teungku. Ibeudôh imat lé aneuk muda nyan, ibeuet aneuk muda ureueng inong tuha nyan ipeuduek i luwa. Ipeusadeue bak bintéh, iboh bantai. Icok makanan, Teungku, isuleueng keu mak. Geupike lé Nabi Musa, "Oh, nyan rupanya maka jih jeuet keu ngon lôn lam syeuruga." Teunyata kon. Na nyang leubeh hebat, Teungku, nan teupeue, meunan lheueh pajoh makanan dumpeue ka siap, lheueh isuleueng makanan, icok ija isampôh babah mak. Ibi ie keu mak. Rupanya mak jih, Teungku, nyang luar biasa, watée lheueh geupajoh makanan, geubeuet jaroe ban dua blaih, geumeudoa bak Tuhan, "Allahumma ij'al ibni jalisa Musa fil jannah." "Oh Tuhan, jadikan anakku ini temannya Nabi Musa nanti di sorga." Watée geukheun meunan lé mak, Teungku, geuaminkan lé malaikat nyang ada ban tujoh lapéh langét. Maka nyoe keuh nyang luar biasa, Teungku, kon amalan geutanyoe hebat, doa ureueng syik nyang luar biasa. Maka meuasék-asék Nabi Musa, meuanggôk-anggôk Nabi Musa, "Wajar, wajar, wajar." Ternyata doa mak igöt. Nyang keujeuet tanyoe payah meudoa keu aneuk beugöt. Tanyoe ureueng chik teungku keuramat keu aneuk teuh. Beutateupeue droe teuh keuramat, keu soe? Keu aneuk teuh. Aneuk soe? Aneuk droe teuh, aneuk gob han. Maka bèk kheun keu aneuk nyang kon-kon. Itanyoe kadang keu aneuk paléh takheun, geuthat paléh kah. Paih watèe takheun nyan, paih watèe mustajabah doa paki. Meupaléh teuh aneuk teuh. Nyang keujeuet keu aneuk jih beuleu göt takheun nyoe meutuwah, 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 geuthat meutuwah kah, brat that meutuwah kah, sapeue nyang ka tem lé kah, geuthat na teuh. Meutuwah takheun. Leubeh-leubeh watèe trok gob tapeugah-peugah bak aneuk ku, nyang keujeuet ureueng awai keunan ku. Peugah bak gob, nyoe aneuk lôn ku. Nyoe ku alhamdulillah nyoe kali nyoe teungku nyan di dayah ku juara leumboi sa ku. Hafai Mahli teungku, nyan Mahli teungku sirai plueng ji hafai ku. Pokok jih tapeugah jumlah sirai plueng ji hafai. Hai Mahli kon jeuet sirai plueng Mahli, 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 puan je. Meutuwah takheun keu aneuk. Tanyoe masya Allah, subhanallah. Na ureueng nyang sampai bui geukheun keu aneuk. Nyoe na ngku. Bui geukheun keu aneuk. Teuka lewat beungéh that, alah hai bui paléh keuh. Bui takheun. Na aneuk nyang ka paléh nyoe karena takheun-kheun sabe, watèe takheun bui paléh. Ya trét, ya eu teuma. Geutanyong lé mak, "Keupeue ka keunoe?" "Meunyoe lôn aneuk bui, droeneuh ma bui." Mudah talé teuh jih. Ibeudôh mi, teuh bak mamplam, idong teuh bak mamplam, ya ayôn-ayôn mamplam, mamplam pira ma bui, ma bui. Di ma iyup inoe, "Ka treun, ka treun keunoe ngak maté, kupoh ngak maté, kupék-pék kau. Ka treun, pane jak treun maté?" Engkah na bangai jak treun. Sira idong ju ma bui, ma bui, imai rayu aneuk bui paléh keu keudeh. Geuwoe lakau. Geukheun lakoe, "Hai peukaru that." "Ah, peukaru that, peukaru that, droeneuh mangat, eh?" "Aneuk, lé peue ata ikheun keu lôn?" "Mampu ikheun." "Ikheun ma bui keu lôn." "Droeneuh mangat, eh?" "Ma bui keu lé aneuk teuh." Kadang peue takheun keu jih, "Kok kukheun keu jih aneuk bui?" Soi lakoe buka beutôi, bupu geubuet that lôn yah bui. Geudeungoe lé ureueng sampéng rumoh, tinggai geuh hana ureueng rumoh nyan bui mandum. Patôt keu bak ubi meusibak han seulamat. Beuseuring takheun keu aneuk meutuwah gét. Doa ureueng chik luar biasa. Man aneuk ngak meutuwah ku, ya, nyoe rahasia lôn meupeugah. Ah, nyoe rahasia, bèk neupeugah-peugah sapat beuh. Ngak lahé aneuk nyang saleh. Na galak neuh keu aneuk saleh. Supaya lahé aneuk saleh, teungku droe teuh beusaleh. Rupanya untuk taciptakan aneuk saleh, droe teuh beusaleh ngku. Meunyoe geutanyoe saleh teungku, tamita peurumoh nyang salehah, pasti lahé aneuk salehin. Meunyoe yah jih na seumayang, geumita peurumoh nyang na seumayang, aneuk hana payah yue seumayang, seumayang keudroe. Aneuk beutôi? Na tom neueu meunoe contoh. Watèe mugrib teungku ni azan di meuseujid atau di meulasah ni. Hayya 'alal falah. Na rumoh geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuk?" "Empat kong." "Pat?" "Bak mon. Teungoh kuteungoh seumayang." "Bagah weueh tajamaah." "Gét, neupreh siat." Beudôh lakoe geuleueng tika, walaupun rumoh brok, rumoh bantuan tsunami. Geuleueng tika bak sagoe rumoh. Peurumoh geudong siblah rak wie. Aneuk miet ubeut saboh deungon plueng-plueng keudroe lam rumoh. Geudong lakoe. Allahu Akbar. Peurumoh rak wie, Allahu Akbar. Aneuk miet ubeut saboh lam rumoh deungon plueng-plueng neuku idong, Allahu Akbar. Ieu lé ateueh yah. Ayah rukuk, Allahu Akbar. Ayah rukuk, aneuk teungku sujud. Lé sujud bak tika, ieu ateueh yah. Ieu lé ateueh mak, icrup lé. Keunan rumoh nyan? Nah, soe po rumoh? Rumoh nyang na seumayang. Nyang hana seumayang peue pasai? Nyan, teungku. Soe yue aneuk nyan rukuk dan sujud? Ayah na rukuk sujud, ma na rukuk sujud. Ayah jiseumayang, ma seumayang, aneuk hana payah tayue seumayang, seumayang. Meunyoe yah jipeunyanyi, ma jipeunyanyi, hana payah peugét aneuk keu peunyanyi, cit ka jeuet meunyanyi teungku. Aneuk paca ungu na teuingat neuh? Aneuk paca ungu. Na teumpat gampông paca ungu? Lewat Lancok beu ôk. Manyak ka jeuet meulagu, ayah tukang meulagu, ma tukang meulagu. Aneuk uya-kuya bak TV na neueu. Manyak ka jeuet main sulap, ayahnya pemain sulap. Bahasa jih meunoe teungku ngon mangat muphom, meunyoe ma jih manok, yah jih manok, teutap lahé aneuk manok, han mungken lahé aneuk keubeue. Meunyoe ma jih iték, yah jih iték, pasti lahé aneuk iték. Meunyoe ma leumo, yah leumo, lahé aneuk leu. Meunyoe ma bui, yah bui, ya aneuk bui lah lahé. Tanyoe ma aneuk teungku lagée ureuëng peugét kueh bolu jameun. Na taneueu ureuëng peugét kueh bolu? Geucok acuan bolu kan, nyang kuningan nyan. Dudoe geuteut arang, mita arang jameun mantong ngon arang model pot, galom na oven. Watée geuneuk peugét, nyang geuneuk peugét nyan nyoe keunan acuan ku, acuan bolu. Geucok boh manok, bék lé teupeungai poto, bék ilée hai. Galom siap kai poto. Jameun tadong poto na satu, dua, tiga, ka siap. Nyoe pane crét poto, meunyoe nyan paih teungoh teuhah babah. Meudeue teuba poto babah teungku teuhah. Ipike teungku hana ganteng, padahai ganteng teungku. Man pakaian mantong lagée nyoe meuhi tuha, padahai kon muda mantong. Bukai lé. Nyoe keunong luweue paih bajée paih. Lagée mithun ni ureuëng. Buka. Nyan pi beungéh ni. Hai. Droeneuh hanjeuet sagai teungku ganteng. Tika beungéh ni. Awak muka ubat ganteng jeuet. Teungoh lôn meupeugah, ureuëng peugét kueh bolu geucok boh manok. Bék lé na poto lom. Bék teuka teungoh-teungoh nyan ka poto lom. Enteuk geupoto tiga beugét. Geucok boh manok teungku geuphok lam ayan, geupeubeukah boh manok geupasoe lam ayan. Geucok canca, ya. Kan? Ka meunan jameun. Atau dudoe leumah akai geucok puréh nyan. Geuikat puréh ngon karét trok meu 50 neuk puréh nyan. Meusi hana puréh lagée nyang beu-o bak geurawot, dudoe ka jok ka bukon ka meukarat bacut, geucok peunyampôh puréh ju sikrek, geukoh peunyampôh tuha. Geurah beugleh ngon peunyampôh. Meunyoe jinoe kan ka na mixer. Drrrr, ngon mixer. Watée ka meukuboh boh manok ka masak, nyoe geuplè lam acuan, nggih. Acuan nyoe teungku beraneka ragam. Na gamba maséng-maséng. Peue ata peureulée geutanyoe. Bolu nyang tainginkan geutanyoe beugamba peue? Oh, peureulée beugamba eungkôt. Teuntée taplè lam acuan, nyan watée jeuet keu bolu pasti bolu eungkôt. Meunyoe geutanyoe peureulée nyang bolu jih gamba cicém, teuntée taplè lam acuan bolu nyang gamba, pasti jeuet keu bolu cicém. Meunyoe peureulée bolu nyan beujeuet boh manok, ya teuntée lam acuan boh manok. Meunyoe peureulée geutanyoe beujeuet keu bui, ta-eu nyang acuan bui. Nyan teuh jeuet keu bolu, pasti bolu gamba bui. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, itulah contoh ureuëng peugét aneuëk. Tanyoe teungku, uroe nyoe ta-eu aneuëk inong sidroe cukôp keutat, isôk siluweue cukôp keutat, isôk pakaian. Nyang peuraturan macam ipeugét lé peumeurintah. Uroe nyoe sabe-sabe meulalui dakwah-dakwah, sabe-sabe geupeugah lé teungku. Tapi jimantong meunan pakaian, berarti bukan salah dia. Soe cit salah? Salah ayahnya. Pakon salah ayahnya? Roh geuplè lam acuan bui. Nyang keu jilahé aneuk bui. Bèk lé na gasa até lôn peugah meunan. Meunyoe dub nan hana gasa, pih hana tatu'oh peugasa lé. Meunyoe meunan untuk menciptakan aneuk-aneuk nyang saleh, droe teuh beusaleh. Droe teuh beusaleh. Tamita peurumoh nyang salihah, pasti akan lahé aneuk-aneuk nyang saleh dan salihah. Maka hadirin yang berbahagia, lôn puwoe bak salom meunoe keu ceurita sidroe ureueng chik. Maka tameudoa keu aneuk beugöt. Talakèe bak Allah. Lagèe doa ureueng inong jih bunoe, "Allahumma ja'al ibni Musa jalisa Musa fil jannah. Allahumma ja'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, jadikan anakku temannya Nabi Musa nanti di sorga. Meulakèe meunan. Akhirnya lagèe doa-doa Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Oh Tuhan, neubi keu lôn aneuk nyang saleh. Nyang talakèe bak Allah, aneuk saleh, bèk lakèe aneuk carông. Itanyoe uroe nyoe beucarông talakèe aneuk. Ya Allah, Teungku, aneuk lôn beucarông, beucarông, beucarông. Beucarông, Teungku, mipeungeut tanyoe sabe. Carông. Maka meunyoe aneuk saleh Teungku lagèe Nabi Ibrahim, geulakèe, "Ya Allah, neubi Rabbi habli minas salihin, neubi aneuk lôn saleh." Lahé Nabi Ismail. Maka watèe geuneuk sie meulumpoe Nabi Ibrahim, geutanyong bak aneuk, "Hai aneuk lôn Ismail, inni ara fil manam anni azbahuka fanzur maza tara." Nyak eu, lam lumpoe lôn, lôn kalon gata geupeurintah lé Allah geuyue sie gata. Fanzur maza tara. Kiban peundapat gata, nyak? Geujaweueb kareuna aneuk nyang saleh, "Ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin." Ayah, peue nyang geupeurintah lé Allah neupeubuet, droeneuh akan neurumpok lôn aneuk nyang saleh. Oh, ma geugusuk dada Nabi Ibrahim. Alhamdulillah, ya Allah, ka trok doa lôn, ka neubi keu lôn aneuk nyang saleh. Nyang keujeuet mangat jawaban. Itanyoe aneuk carông talakèe. Nyang keujeuet meusti takeudi leumah lumpoe lagèe nyan, tanyong bak aneuk. Ayah, ilôn nyak kon lagèe Nabi Ibrahim sang nyak. Nabi Ibrahim lhèe malam turot-turot lumpoe geuyue sie aneuk. Ilôn nyak, nyoe kupeugah bak kah. Ka 3 minggu nyak, that-that lumpoe. Allah geupeurintah lôn geuyue sie kah nyak. Fanzur maza tara, kiban peundapat kah nyak. Nyan iseuôt lé aneuk tanyoe kareuna aneuk carông. Ayah, droeneuh 3 minggu lumpoe, lôn 3 buleuen kulumpoe that-that geuyue sie droeneuh, Pak. Thang paih droeneuh, Pak, droeneuh ka tuha neuh. Aneuk meuneumeuman hai lé, tapabé droeneuh lé, Pak. Nyan, aneuk carông kon aneuk saleh. Maka hadirin yang berbahagia, itu yang pertama, seorang anak menyangkut ngon ureueng tuha. Cukup le Teungku cerita-cerita, legenda-legenda jameun awai yang menceritakan tentang durhaka aneuk kepada ureueng syik. Pada di Padang na cerita Malin Kundang, ya. Di Aceh na Amat Ramayang jameun. Nyang jiuet lé batèe, jeuet keu batèe. Ka lheueh na, nyan sebenarnya cit hana peureulèe peugah lé, itu cerita itu dakwah, dakwah akbar nyang bahasa Teungku. Ngat jeuet keu contoh keu geutanyoe mandum. Ka saboh. Meunyoe meunan puasa Teungku, sigohlom tapuasa, alangkah bahagia aneuk-aneuk yang bisa membahagiakan orang tuanya. Peuseunang ureueng syik Teungku ilèe. Ngat geutueng Ramadhan lé Allah, nyan keuh barô tapuasa. Beugöt ngon ureueng syik. Yang kedua, menyangkut manusia dengan manusia. Menyangkut manusia ngon manusia, nyoe pih cukup hék Teungku. Pakon? Hablum minan nas. Meunyoe taeu lam kitab, di dalam kitab Bajuri, Teungku, lam kitab Bajuri mantong kitab ban-ban ureueng beuet. Nyan hinan cit meutuléh laju Teungku bak Bajuri keudua, bèk salah lôn ka trép hana lôn seumeubeuet-seumeubeuet Teungku. Tapi yakin lôn sang lam Bajuri keudua. Lam Bajuri keudua bak phôn Teungku ka meurumpok inan, huköm ngon manusia nyoe meukriet-kriet Teungku. Huköm ngon Allah meumeu'ah-meu'ah. Artinya ngon Allah mudah lakèe meu'ah, tapi ngon manusia nyoe meukriet-kriet, artinya payah Teungku. Maka huköm nyang meunyangkot ngon manusia, satu contoh lôn peugah seujarah Nabi Daud jameun, nan lôn peugah ka ceurita nyan. Bak galom mandum droeneuh cukôp hék. Nabi Daud bak saboh uroe Teungku geulop-lop, masa Nabi Daud kan na Zabur, na Taurat, awai yoh gohlom na Quran. Rupanya ayat-ayat nyang na lam Quran nyan, lam ayat lam Taurat na cit Teungku jameun. Geulop teuk, ada ayat Allah yang berbunyi begini. Ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ahasiban nas. Nyoe bahasa geutanyoe Aceh meunoe ngon mangat muphom ku, ipike lé manusia nyan. Ayyaqulu amanna, meumada ikheun-kheun amanna, kamoe ka meuiman. Peue mada kheun mantong meuiman, kheun Allah. Wa hum la yuftanun, padahal mereka belum dicoba. Jadi rupanya hanjeuet peugah droe meuiman, wa meunyoe gohlom na cobaan. Watée lheueh geubri cobaan lé Tuhan, siap geuhadapi cobaan, nyan baru meuiman ku. Nyang keujeuet untuk siap meuhadapi cobaan, puasa keu meunan ku. Geukheun lé Allah, "Ya ayyuhallazina amanu," hai ureuëng meuiman. Ureuëng meuiman teuh nyang ka siap, siap untuk deuk, siap untuk grah, siap untuk meulawan hawa nafsu. Nyang keu peujuangan ku. Maka hadirin yang berbahagia, neupeugah lé Allah meunan. Peue pike lé manusia nyan meumada ngon kheun-kheun amanna, wa hum la yuftanun, padahal mereka belum Kami coba, kata Allah. Rupanya Nabi Daud teungku lheueh geubaca ayat nyan tinggai geuh. Lôn nyoe ureuëng nyang peugah droe meuiman, tapi lôn kok hantom pernah geucoba lé Allah. Tinggai Nabi Daud. Rupanya lheueh geukheun meunan teungku meutuwoe geuteuk. Ka treb bak treb, treb bak treb, ka tuwoe Nabi Daud. Bak saboh uroe teungoh geuduek-duek Nabi Daud teungku. Meuipo teuh cicém saboh. Ipo cicém nyang cukup lagak, cicém nyan hantom geu-eu Nabi Daud. Hôi jak cicém nyan, itamong lam istana Nabi Daud. Teuipo lam istana Nabi Daud teungku, ho-ho nyang idong cicém nyan geukalon lé Nabi Daud. Iputa-puta cicém nyan hana idong-dong kui, Nabi Daud pi meuputa ulée meusaboh istana. Geu-eu lé cicém nyan, ipo lé keudeh, idong lé keudeh. That lagak cicém su-su tadi teungku. Akhirnya cicém nyan iteubiet dari dalam istana, ipo u luwa, meugeuseutôt di Nabi Daud. Geuseutôt, geuseutôt, hôi jak cicém geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt. Rupanya cicém nyan idong ateueh bak kayée rindang sibak. Kon bak kayée dub nan teungku, raya lom bak kayée. Idong ateueh bak kayée nyan. Nabi Daud geudong geukalon ateueh bak kayée nyan. Panyang na cicém. Di miyueb bak kayée nyan na kulam. Na kulam saboh teungku. Rupanya lam kulam nyan na aneuëk inong sidroe balheueh manoe. Balheueh manoe teungku cukup tari sinong nyan. Iduek yub bak kayée meusadeue. Teungoh jiadée-adée ôk, ôk cukup tari teungku, lagak that ôk jih buah lam kitab. Itam panyang teubai teungku pokok jih. Sangkira na, meusi sangkira udeb jih ku, meusi mantong udeb jih. Mungkin pemenang Sunsik tahun 2500 jih ku. Lagak that ôk. Maka aneuëk inong nyang teungoh iduek yub bak kayée nyan, i Nabi Daud geupeurati ateueh cicém wateueh jih. Kalon ateueh cicém nyan Nabi Daud that treb geupeurati. I cicém nyan pi grôp-grôp ateueh bak kayée. Rupanya meukleb mata Nabi Daud. Watée meukleb mata teungku meukalon teuk u yub. Meudeuh teuk sinong nyan. Di sinong nyan watée ieu ateueh Nabi Daud teungku jiploh ôk jih meujitôb teuk tuboh ingat ôk. Meutamah lagak teungku. I Nabi Daud teuingat geuh nyoe basa geutanyoe, "Masya Allah, hebat burung yang di atas lebih hebat burung di bawah." Hai meunyoe basa geutanyoe. Lagak nyang yub lagak. I sinong nyan pi eu ateueh Nabi Daud, i Nabi Daud pi geu-eu ateueh sinong nyan, terjadilah pandangan pertama. Awal aku berjumpa, seolah-olah hanya impian yang belaka. Lagée-lagée lam lumpoe. Meunyoe kheun aneuk muda meunasah blang pi kheun nan teupeue, droeneuh tom deungoe, lôn na deungoe. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Kon phon bak seutang itreun bak aneuk jari droeneuh. Paih lagak sinong nyan. Aku watée lagak that sinong nyan teungku sab geupaleng keu Nabi Daud, oh laén pi pura-pura teungku. Hawa 100 teungku malée 1000. Meunan tan muda laén lewat. Geuhôi Nabi Daud, "Mas, rene si arek tak tekon." Bahasa Arab to gunong nyan ku. Arab jih teubagi dua, na Arab, Arab Badui na. Rene si arek tate kon, ceh wai thok sing cogong kon iku sopo jenenge. Ndi ya Rasulullah sing cogong kon iku, wah jenenge putatah ya Rasulullah. Weh senek pucui, urung si tunangan. Wah, sopo jenenge tunangan ni? Ngai rona hana deupeu kan? Sabai lôn pi mumanggu. Hai mieng bahasa geutanyoe keu meunoe nungku, bang, mas, bahasa awaknyan mas, bahasa Jawa, asai kureueng mas, nyang keujeuet meunyoe ka musim karat meuh ku jak ju Jawa. Tanyoe inoe trok, harap bebe 2 juta yum meuh, di Jawa pane. 300 ribèe kamoe cit. Mas, rene si arek tak tekon keunoe jak leukeumot tayang, cah woe thok sing cogong konoe ko sopo jenenge. Cah woe thok sing cogong konoe ko nyan aneuk inong nyang duek nyan sonan. Wah, jenenge putatah ya Rasulullah. Nyan nan jih putatah. Wah, senek pucui, bukan lakoe, urong si tunangan, baru tunangan. Tunangan nyan sopo jenenge? Sonan tunangan jih. Tunangan nyan jenenge Auria. Nan tunangan sinong nyan Auria. Pat gampông bèk dari barang nyan sabab pestri dua bahasa he teuh. Pat gampông, dak pasal tanyoe toe inoe ya Rasulullah, nyang pat beulara nan, dak pasal tanyoe pat blang reuem lah. Beudôh jak dia kalon, geukheun Nabi Daud siap peuleumah dia. Peuleumah teuk nyan aneuk muda nyan nyang bernama Auria. Teuka kalon lé Nabi Daud, oh, cocok. Cocok that. Pakon? Yang muda ganteng, yang aneuk agam ganteng, yang gadis manis, bagaikan pasangan, bagaikan Romi dan Juli keunoe nyan. Man Juli toe keunoe tanyoe jalan jak u takengon. Nyoe kon. Iban na peugah rabak droeneuh ngon muphom droeneuh. Peugah Romi dan Juli, nyang that si Romi nyang tinggai Juli. Nyoe kon, Juliet peue ikheun. Meunyoe bahasa jameun bagaikan pinang dibelah dua, keunan? Ah, maladum na cit pineung geupeulah dua, siblah brok ipajoh lé ulat. Pasangan yang serasi lah. Tingat Nabi Daud meunyoe jih tunangan nyan, nyan lakoe, nyan keu lakoe, cocok, cocok. Beudôh Nabi Daud geuwoe ateueh rumoh. Tapi Nabi Daud tinggai geuh, tinggai geuh, adak meujeuet keu peurumoh lôn nyan simanta. Tingat Nabi Daud nyan peurumoh teuh gron. Ka keuh rupanya trok u rumoh teungku malam, meuhana teuteungeut Nabi Daud. Hana teungeut ku. Geupet-pet na, teugeupet-pet han teungeut, geubleut-bleut han jaga. Cit na teumikir teuh ahong kiban cara ahong. Pokok jih teugeupet-pet han teungeut, geubleut-bleut han jaga. Tingat keu sabe-sabe ngon. Tingat Nabi Daud. Adam sangkira nyoe teungku roh takheun meunoe na. Mungkinkah ada perasaan yang sama agar terungkap tabir cinta ini? Andaikan ku mampu menggugah hatimu rahasia cinta akan menjadi nyata. Malu, malu. Taneuk jép ié payah tamita akai. Bukai lé. Teungoh lôn peugah, hai keuneuk peugah na malée geuh. Nyoe bahasa bunoe kon peuta. Hawa 100, malée 1000. Brat malée ngon hawa. Kiban cara beujeuet keu peurumoh lôn, alah, alah. Payah hub tinggai geuh. Watée tingat Nabi Daud meunoe tinggai geuh, "Oh, lôn raja. Lôn kon sidroe nabi, lôn sidroe peumimpin. Peurintah lôn payah ipatéh lé ureuëng mandum. Meunyoe meunan singoh kuhôi ubena aneuk muda mandum, kupeusapat kujak muprang." Tacok aneuk muda nyan, tapeugét jih keu keumandan. Tayue jak jih keu, watée timbak lé musoh dak basa geutanyoe, keunong keumandan ilée, nyan tunangan keumandan, ka urusan tanyoe aju. Meunan tingat geuh. Beudôh singoh nunggu. Peugét peungumuman, man cara peugét peungumuman keu macam-macam, jameun kan. Jameun na tingat neuh di meunasah blang nyoe awai. Na, awai that ruji. Awai that teungku, yôh thon-thon padum. Pokok jih watée nyan gohlom tingat lôn dan gohlom tingat droeneuh, na tingat. Titreb that ka. Jameun teuh keuneuk hôi ureuëng geuyue jak u meulasah na rapat-rapat, na tambo jameun, na tingat? Ah, tambo kan. Sampai na gampông di Aceh nan meunasah tambo. Na tambo. Nyan tambo nyan kan. Jinoe uroe nyoe ka jareueng na bak meulasah. Mantong na teungku daerah nyoe, mantong na tambo ka lilong u beuraya tambo nan teumpat droeneuh. Hana, bak dayah Teungku Salihin neujak. Ya, bak dayah Teungku Salihin, bak ulée kama na tambo beuraya geupeugét. That meujameun ngon nyang udeb geuh. Ya. Tapi hana peue Teungku lôn ngon nyan. Ya, malam baroesa jih sipot 3 malam inan yue bak mé nyan lôn peugah ba dua. Arak sikhan bak abéh pajoh boh mé lôn. Bukai lé. Jameun nyang keu nyan geupéh di tambo nyan untuk geupeusapat ureuëng. Dan tu'oh ra geupéh tambo. Hai tambo jameun. Tapu anjir peugah droeneuh. Buka ka keu kon tambo ka keu kon. Ai, geupeugah pengumuman lah. Nabi Daud, bak karena watée masa Nabi Daud gohlom na tambo. Bèk enteuk ka dawa lom. Pengumuman kepada seluruh masyarakat, aneuk miet muda, meutamon mandum singoh, meusapat mandum. Na pengumuman resmi, aneuk muda mantong. Meusapat aneuk miet muda. Teuka meusapat aneuk miet muda mandum ku. Geukheun Nabi Daud. Beudôh gata-gata mandum jak muprang. Soe nyang maté lam prang, maté syahid. Dan ureuëng-ureuëng nyang maté syahid, tempatnya adalah syurga. Uma ureuëng kukuk siap, siap, ya Nabi Allah, siap. Neukheun Nabi Daud, bak tunangan aneuk inong jih keunan si Butatah, nan sinong jih Butatah nanggroe. Tunangan jih Auria nan. Geuhôi teuk Auria keunoe jak. Siap, ya Nabi Allah. Kah kuangkat jadi kumandan. Siap, ya Nabi Allah. Ureuëng asai ka teuangkat keu kumandan ku, su that galak ureuëng, walaupun hana nampak kantô. Siap, ya Nabi Allah. Singoh beudôh beurangkat. Beudôh beurangkat, Teungku. That siap jih karena jeuet keu kumandan ku, tinggai kumandan. I Nabi Daud tinggai kumandan ka ureuëng jak ikeue ku. Jameun hana silawé nyoe kumandan tinggai likot. Ka meubalek-balek. Ai. Nan taneuk jameun tingat lôn manyak-manyak lôn jak sikula gét. Kamoe watée keuneuk tamong nyang watée jak sikula bak min jameun dak jameun jinoe SD gét. Nyan kumandan ikeue dong nyan. Sikeunoe kumandan upacara atau kumandan lé peue-peue teuh keuneuk tamong nyan baris. Siap, gerak. Ke depan, gerak. Istirahat, gerak. Istaqim, istaqim, salaman. Assalamualaikum. Ya, awai roh jih ku. Nyan likheun assalamualaikum baru tamong mat jaroe guru mandum tamong. Nyan awai roh jih nyan. Kumandan dong ikeue, tapi lawét nyoe lôn ka balek-balek. Na nyang taeu kumandan jak jalan, brum, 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 dam breng kan. Nyan kumandan likot dia dengar. Ya, brum, ayo terus, kumandan likot. Nyang keujeuet muprang lawét nyoe pih le kumandan likot. Bukai lé pubuk ka keunan lom. Rupanya kumandan nyan tingat si muda nyan, muda nyan jeuet kumandan. Ibeudôh jih Teungku singoh keuneuk beurangkat, jak meureumpok teuk ngon peurumoh, ngon tunangan, ngon si Butatah. Peugah bak Butatah, "Butatah, amanah Nabi Allah Daud, lôn singoh jak geuyue beurangkat prang. Nyoe prang beudôh jak muprang nyoe. Rayeuk that pangkat, rayeuk that derajat, macam lah cerita." Di tunangan ni Teungku, mi peugah teuh bak si Auria nyan, "Bang, bèk neujak, Bang." "Hana peue?" "Bang, bèk neujak, Bang. Kadang peue-peue lé." "Hana peue lom kumandan." "Ka kumandan, kumandan, Bang. Pi droeneuh ka hana meusapeue pi, meukanto nampak." "Hana peue kumandan." "Kok jilong kumandan, bèk ya ku." "Bang, até na mangat, Bang." "Hana masalah, Dik. Lôn teutap tameureumpok keulayi tanyoe inoe, kah kapreh lôn yue ba kayèe nyoe, lôn teukuoh inoe tameureumpok keulayi." "Ka keuh nyang meunan, Bang, nyoe ka neupeugah, na doa peugah, beurangkat cit." Rupanya Teungku singoh ka padub uroe beudôh woe teuk, woe teuk ureueng-ureueng pasukan Nabi Daud woe. Di Nabi Daud geujak-jak tanyong lé, "Kumandan ho?" Ha, tanyong ureueng laén, komandan dia. Komandan ho? Jaweueb lé aneuk buah komandan, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Meuninggai lam prang. Nabi Daud Teungku bak babah, "Innalillah." Tapi hati kecilnya, "Alhamdulillah." Ada bahasa geutanyoe meunan. Di sinong nyan Teungku rata jak tanyong bak gob, na neueu pa komandan lôn, abang lôn Auria? Hana. Tanyong bak ureueng jih, hana. Meususah teuh. Ka iduek yub bak kayèe nyang ka sikhan uroe, hana jiteupeue kheun Teungku, meurôh ikheun sikrek. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini, datanglah. Kedatanganmu kutunggu telah lama, telah lama aku menunggu. Selain, pokok jih nisambong bak Ridho Rhoma, apa kuat sambong nyan. Hai nyang bahasa lagèe nyan. Pokok jih janji hinan meurumpok, ka hana trok ureueng. Ka keuh rupanya na ureueng puwoe beurita bahwa Auria telah gugur di medan peperangan. Meuweuh itu, nyang keumiduek di tinong nyan meuiru di mata. Sehingga ka padum-padum uroe Teungku berselang, beudôh Nabi Allah Daud meugeujak di tinong nyan. Jak Nabi Daud, geukheun Nabi Daud, "Butatah." "Ada apa ya Nabi Allah?" "Jangan kau harap hujan turun di langit, air di tempayan kau tumpahkan. Biarlah yang pergi sudah pergi, tak mungkin kembali. Aku siap jadi gelanti." Keu geulantoe, keu geulantoe. Bahasa Indonesia kiban takheun? Ka keu gelanti ju lé. Menggantikan nyang baru tinggal, eh? "Aku siap menggantikan." Itu oleh Butatah, "Ya Nabi Allah, aku pun hampir tak naik pikir." Ham tu jih hai pikir. Nyan nyang ka neupeukhem lôn, peue salah lôn peugah peue? Hai. Ék bahasa Indonesia peue? Pikir? Ada betul ék pikir tidak naik pikir. Oh, sang-sang gob bangai, padahai droe geubangai nan teupeue. Ka keuh dudoe akhirnya Teungku, meunoe meuteun lôn peugah singkat karena malam ka jula. Ka jula. Geukheun lé Nabi Daud. Ka keuh ikheun lé sinong nyan, meunyoe bahasa nyoe, oke lah. Oke ya Nabi Allah. Oke bahasa lawét nyoe. Bahasa Inggris. Itanyoe lawét nyoe ka canggih Teungku, ka jeuet bahasa Inggris, dak hana tajak sikula jeuet bahasa Inggris. Keujeuet hana peue that karat that nyang meurunoe nyan. Uroe nyoe lôn kalon nyang peugah-peugah haba-haba api mandum. Halo, halo. Ha, ya, ya, ya. Tengok apa pada ni, ya? Apa-apa dua. Oke, oke. Oke, beuh. Ha, oke, beuh lom. Oke, bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Dak meudeh nyoe bahasa droe tu, insyaallah, insyaallah. Kemudian, nyoe kon, oke, beuh. Ha, oke, beuh. Di oke bahasa Aceh, bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Nyan tanyong bak kafe, kafe bangai. Cit tanyong bak ureueng Inggris, "Mister, you understand oke, beuh? Anda tahu oke, beuh?" No, jaweueb kafe. Hanjeuet. Tanyoe lagi kiban-kiban bahasa, lagi ureueng peugah ba, "Halo, halo. Halo, assalamualaikum." Halo, assalamualaikum. Salah kan? Hanjeuet kheun halo, assalamualaikum. Halo bahasa kafe, assalamualaikum bahasa droe tu. Assalamualaikum ilée jih. Assalamualaikum. Hai Teungku ngat gaul bacut, tambah halo likot. Assalamualaikum, halo. Waalaikumsalam, halo. Ka meunan lah. Bukai lé. Nyoe lama na lheueh-lheueh cerita. Nabi Daud, mantong cerita Nabi Daud. Rupanya Teungku, sinong nyan ka keuh jadeh meukawen ngon Nabi Daud. Watée ka jadeh Teungku sedang berbulan madu. Teungoh seunang-seunang lam istana Teungku. Ternyata pada satu hari datanglah apa yang dijanjikan Allah. "Ahasiban nas ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun." Bék kapeugah-peugah droe keu meuiman mantong nyoe gohlom trok cobaan. Ternyata cobaan itu datang kepada Nabi Daud. Peue ata cobaan Teungku, dua droe ureueng geumupake masalah kaméng. Nyang sidroe na kaméng 99 boh. Nyang sidroe teuk na kaméng tok saboh. Ureuëng 99 boh kaméng nyoe geulakée bloe kaméng saboh ngat paih 100. Di ureuëng nyang saboh kaméng nyoe geuglang gaki lam tanoh han geupeubloe kareuna tok saboh. Beudôh meudawa jak teuma Nabi Daud. Geutanyong lé Nabi Daud, "Pakon kamupaké?" Ijaweueb lé ureuëng nyang saboh kaméng, "Ya Nabi Allah, lôn tok saboh kaméng ku, jih 99 boh ilakée ata lôn saboh ngat paih 100 keu jih. Ilôn han kupeubloe, ya Nabi Allah, kareuna nyoe adalah satu-satunya, nyoe pusaka ku, kon kurnia." Han meutuji ata pusaka ureuëng chik. Ilôn tok saboh, ya Nabi Allah, jih 99 boh keupeue ilakée ata lôn. Hôi neuk ba lom keu jih. Han naseb lom jih. Watée geudeungoe meunan teungku, hum muka Nabi Daud, mirah muka geuh. Nyoe basa geutanyoe meugeudhôt di ureuëng nyang 99 boh kaméng. Hai, kah 99 boh kaméng, ata gob saboh ka krat. Teunyata ureuëng nyang 99 boh kaméng nyan teungku watée geudhôt di Nabi Daud, heh, ikhém. Ingat Nabi Daud, pakon teuteudhôt ikhém? Geudhôt lom lé Nabi Daud, peue hana kadeungoe kah? Heh, ikhém lom. Dua goe ikhém. Keu Nabi Daud keupeue ulok-ulok dah basa geutanyoe. Heh, seunyum lom geuh. Teunyata Nabi Daud introspeksi diri. Kalon droe geuh, pakon ikhém lhée goe, kudhôt ban lhée goe ikhém. Dudoe teuingat Nabi Daud, sab ban teuingat teungku, ur, geubeudôh geuplueng Nabi Daud, hana geuseuleusaikan lé masalah nyan teungku. Ternyata ini dua orang malaikat. Sidroe malaikat na kaméng 99 boh, saboh na kaméng saboh, itu geusindir Nabi Daud. Pakon? Di ureuëng 99 boh kaméng geulakée bloe kaméng saboh, di ureuëng saboh kaméng geupeutheun han geupeubloe teungku. Ternyata Nabi Daud yoh galom geumeukawen ngon sinong nyan, butatah nyan teungku, ka na peurumoh 99 droe. Geutamah ata gob saboh ngat paih 100. Nyan keuh geusindé Nabi Daud lé malaikat. Ata masa jameun uroe jih meukawen teungku le-le nabi awai. Nyang paleng niet meukawen Nabi Muhammad peuet boh. Ahlinya nyang paleng niet lom umat Muhammad saboh. Itanyoe tok saboh teungku meudua han tajeuet, padahai jeuet meukawen peuet, tapi han tajeuet sagai. Itanyoe ngon keu kodim teungku ya keu peurumoh. Nyoe meukodim teungku, meusti kodim atau Kopassus teungku. Kopassus nyan gob ijeuet koh takue, tapi ngon peurumoh rumoh ngon teungku. Ikoh takue jih lé peurumoh. Han beutôi. Meunyoe tamat beudé teungku, meunyoe beudé, meunyoe awak nyan jak uroe jih, AK-47, ataupun meunyoe ata awak teuntra pakai M16 teungku. Nyang meunyoe gob bak ulée tapeuduek. Coba tembak, mati kamu. Kayaknya nyang meunyoe ngon gob, i peurumoh, ci rumoh teungku. I peurumoh tu cencai mat, coba tembak, coba tembak. Ah, beudé-beudé tu. Ureueng inong teuga ku, leumoh-leumoh tapi teuga. Ta-eu hi leumoh teungku, tanyoe agam saboh ngon ku. Nya. Nyang keujeuet tanyoe masalah meukawen nyan han tayue. Tanyoe yo teungku, ilôn nyang pikeran lôn nyan teungku, singoh di akhirat geupeudong tanyoe agam lam padang mahsyar, geutanyong Nabi bak tanyoe. Gata nyoe umat lôn, nyoe beutôi. Na yo keu huköm lôn, yo geukheun Nabi sulet. Kah leubeh yo keu peurumoh keu ngon huköm lôn. Ajak lé ku, ajak lé. Leubeh yo nyan ku. Hana beutôi cit neutéh woe sigoe rumoh. Nyang teuk woe rumoh neupeugah bak peurumoh. Nyoe lôn reuncana keuneuk meukawen laén saboh teuk lagée geupeugah teungku lagée lam agama ju lagée lam Quran. Nyai peurumoh icok ju parang ya sah nyoe nunggu. Bak ulée teumpat éh ya sah parang. Pleue-pleue lé nambah beusoe teumpat éh, seni, seni. Peugah lé peurumoh nyan, "Eh, bulée baju parang nyoe." Hana tajaweueb peugah talong peugah. Ibu ju parang. Silakan. Silakan meukawen. Ya. Yue bateuh kukoh, yue bateuh. Ha, musoh jih yue bateuh nyan kukoh takue, kukoh aki neu. Bukai lé, peubuet ka keunan. Droeneuh pih teuka lewat ureueng laén hana neuyue trét. Nyoe ka lagée ureueng meurunoe moto phon ku. Ho nyang keu ju. Keubeuna, beuna supir sidroe teuk tukang gila-gila ri meurek lé, nyoe jangan ke situ sini, ya meunan. Bukai lé. Teungoh peugah peue roh keu Nabi Daud, peubuet ka ureueng kawen dua. Rupanya geusindé lé malaikat ngku. Nabi Daud ka na peurumoh 99 droe. Tapi nyang saboh goe ata gob geukarat, maka geuplueng Nabi Daud geuék ateueh bukét. Di ateueh bukét geusujut Nabi Daud teungku 44 uroe hana geupajoh makanan, hana geujieb ié meusaboh tijoh. Hana geubeuet-beuet ulée, pakon? Malée keupada Allah, sindiran Allah, bunoe Teungku. Sehingga geulakée amphon, geulakée meuáh. Ié mata Nabi Daud, tiep uroe iteubiet Teungku, iteubiet ié mata. Keunong naleueng, maté naleueng lagée keunong racun Roundup. Meunyoe kon Teungku cit kukalon lam kitab Qisasul Anbiya nyang talôn peugah nyoe, meutan sang teuka cerita lom tarekayasa. Rupanya Teungku geulakée amphon bak Allah, geutreun malaikat. Neupeugah lé Allah, peugah sigoe bak Daud. Watée treun malaikat Teungku, geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Nabi Daud bak malaikat, geukheun lé malaikat, "Ya Daud, taubat gata hana geutueng lé Allah." Geukheun lé malaikat, "Taubat gata hana geutueng lé Allah." Geujaweueb lé Nabi Daud, "Pakon ni malaikat han geutueng taubat lôn?" Geujaweueb lé malaikat, "Karena menyangkut dengan manusia." Auria nyang maté lam prang jih, walaupun kon buet gata maté, tapi program gata, Daud. Nyan, menyangkut manusia, bék tapike tanyoe, ilôn hana kupoh Teungku. Pi program Teungku. Nyang atur program yue poh gob. Tak ya Teungku. Han seulamat teuh. Ilôn cukup ya lôn uroe jih awai Teungku, masa Abdullah Puteh, ya. Gubernur, yoh gohlom Irwandi. Alèh nyan teumasok idéh bupati-bupati nyang na di Aceh Timu watèe nyan kan teungoh sibok-sibok GAM. Nyan ulèe Ishak Daud watèe nyan Teungku na nyang bayeue 150 juta, malah peugöt pengumuman bak koran. Malah watèe nyan bupati daerah Aceh Timu geupeugah, "Kalau saya Ishak Daud tertembak, kepalanya 100 juta." Nyan paki Teungku, kon awak timbak mantong meurusan, ureueng-ureueng nyang jamin meurusan, paki nyan. Nyan hom singoh meuleu-leu di akhirat. Meunan cit uroe nyoe Teungku tapeugöt program. Tanyoe tukang yue taatô gob Teungku. Tayue bak gob walau kon tapeubuet keudroe. Inilah yang dijawab oleh Allah lam cerita nyoe. Geujaweueb lé malaikat, "Daud, ureueng jih maté, urusan gata, Daud, program gata, gata nyang atô. Beudôh ya lakèe meu'ah." Geujaweueb lé Nabi Daud, "Wahai malaikat, si Auria telah meninggal, jih ka meulinggai. Walau ka meulinggai, beudôh ya seutôt jrat, duek ateueh jrat, lakèe idin bak Allah untuk lakèe meu'ah bak kubu." Nyan kan jeuet meunyangkot ngon kubu Teungku. Nyang keujeuet sampoe uroe nyoe geutanyoe mantong ureueng jak-jak bak kubu jak meudoa kan. Walaupun na peundapat ureueng han jeuet ata nyan, nyan nyang peundapat han jeuet Teungku. Tapi ulama-ulama dum tu. Maka bak kubu ulama Teungku na nyang modal sithon ibeuet lé ureueng. Peue urusan nyang ka meunyangkot ngon kubu tu? Almarhum Abu Manan di Alue Lhok Teungku, Alue Lhok Peureulak, almarhum Abu Manan. Meulinggai Abu Manan Teungku, rab sithon ureueng beuet bak kubu Teungku. Asai lôn jak lôn, lôn kalon sabe na ureueng duek beuet bak kubu. Uroe nyoe kubu-kubu ulama, kubu Abuya Muda Wali Teungku. Abuya, Abuya di Labuhan Haji, sampoe uroe nyoe teutrok ureueng ku mantong iduek bak kubu ibaca doa ku. Na Quran, na Yasin ni na. Bak kubu Teungku Syahid Lapan, dum na meususon Yasin ngon Quran. Walaupun uroe nyoe kajak peugöt bisnis ureueng kajak meukat kacang keunan. Itanyoe bak-bak pat nyang keuramat inan bisnis meukat kacang, meukat bodrin inan ju. Nyang ban akai ureueng Aceh tu. Nyang meunyoe Jawa sipak yue eu ma mandum. Ya. Uroe nyoe kubu di Aceh sai ka keuramat bacut, ilhat ija putéh dua ôn nyang kana ureueng duek inan meukat, meukat kacang, meukat lé peue-peue meukat yue. Nah, dumpeue ju inan. Memang keuseumpatan bah ibadat uroe nyoe ladang, ladang job. Asai kana dakwah, kana ureueng meukat balon. Nyan nyoe tapeugah teutap karu ku, nyang keu teungku dakwah beungéh. Malah lôn kalon na daerah-daerah keudeh agak u barat bacut, u barat bacut daerah-daerah Pidie teungku, nyan leubeh gawat lom. Teungoh sibok lagèe nyoe teungku kana ureueng tamong nyan lam kawan ureueng inong nyan. Hana pre-pre, jak ba ranu, kacang, boh puyôh, boh puyôh, boh puyôh. Jak meukat boh puyôh lam kawan ureueng inong. Alamat meunoe ku, tadakot ukeue jibeudôh puyôh meukat boh geuh nyan, na ya geuh. Kan meunoe sibok gob dakwah sibok nyan. Urusan nyan. Dak meudeh kan watèe ibadat lagèe ibadat lah. Maka uroe nyoe mandum hana serius lé. Ureueng dakwah hana serius, ya nyang deungoe hana. Memang hana dakwah lé, keumanö peugah. Memang ka job brat nan. Malah lôn tuan di Pidie teungku, nyan sering that watèe woe dakwah cit ureueng inong geujak meunyoe bak kaca moto. Meunyoe jak rulung tôp kaca moto kon sombong teungku nyang ka ilôn pike geuh nyan. Geucungok dalam teungku malam singoh pat lom. Lôn tanyong soe droeneuh, kamoe dari keulompok mangat kacang, Teungku. Nyan dakwah meudeungoe tangai ideh tinggai. Nyoe. Pernah itelepon lôn, Teungku. Ureueng inong telepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Keu lôn peue keuneuk tanyong huköm?" "Teungku, malam singoh pat, Teungku?" "Nyoe soe?" "Kamoe, Teungku, dari keulompok mangat martabak." Alek ku. Nyoe, Teungku. Aleh pat geuteumé leumboi lôn, Teungku. Maka uroe nyoe nyang keu duek bak kubu, Teungku, duek bak kubu meudoa. Pakon hanjeuet nyan? Nyang hanjeuet talakée bak ureueng lam kubu. Bék bak ureueng lam kubu nyang talakée, "Droeneuh neubi keu lôn, neubi keu beumudah raseuki lôn, hai Teungku hai." Meusti tajak bak Abu Ibrahim Wailam deungon, "Abu Ibrahim, neubi keu lôn beukeuramat lôn, neubi lôn péng beuleu." Nyan nyang ka salah. Itanyoe tasadeue keunan ngon beureukat Abu nyoe, ya Allah, neubi, ya Allah, nyan. Maka tanyoe na watée meudoa meunoe, Teungku, ila hadratin. Nyoe walaupun ureueng na nyang han patéh, Teungku, nyoe lôn peugah aju, lôn peugah aju, nyang han patéh ho. Nyoe lôn peugah keu ureueng nyang patéh sagai. Ata lam Quran keu ya ayyuhallazina mandum geuhôi Tuhan, ureueng meuiman geuhôi Tuhan. Pakon geuhôi ya ayyuhal kafirun? Beuleu, kafé lam deh geuhôi, hai kafé hai pulan, hai kafé hai pulin. Tapi ya ayyuhallazina amanu geuhôi Tuhan, nyang ka meuiman geupeuingat. Nyang hana meuiman peue tapeugah nyan, cit ka hana deungoe. Lagée ureueng kheun, "Ih, Teungku, na nyang na teupeue peugah cit ureueng jak Jumat sabe-sabe. Keu ureueng hana jak, apakah hana peugah? Pajan hana peugah nyang cit hana jak?" Mandak seutôt jih keudeh lam laôt, tak peugah nyoe bék tuwö neujak. Mungken dia adeng khutubah Jumat bak jalan, "Saudara-saudara, bék tuwö neujak bak Jumat." Nyang tapeuingat nyang ka jak nyan, nyang ka trok u meuseujid, bék saban ngon ureueng nyang hana jak nyan maksud. Nyang geupeuingat ureueng meuiman. Maka dak geubi balai Tuhan keu soe? Keu ureueng meuiman. Keu ureueng meuiman nyan ujian, tapi keu ureueng hana meuiman itu musibah. Nyan beda, Teungku. Meunyoe ujian, Teungku, untuk ék pangkat, untuk ék tambah derajat. Tapi meunyoe musibah memang laknat Tuhan keu jih. Maksiat jipeubuet. Nyan hadirin yang berbahagia, bukai lé. Nyang teungoh lôn peugah bunoe, beudôh Nabi Daud geupeurintah lé malaikat, kheun malaikat, "Beudôh jak seutôt kubu, duek ateueh kubu lakée meu'ah." Beudôh Nabi Daud teungku geutreun jak seutôt kubu, meuteumeung kubu si Auria nyan. Watée meuteumeung kubu, geuduek bak kubu. Geulakée idin bak Allah, "Ya Allah, neubi idin keu lôn siat lôn keumeuk peugah haba ngon roh si Auria nyoe." Geubi idin lé Allah, meujeuet peugah haba, jeuet peugah haba langsong. Nyoe teungku kan, Abu Keumala almarhum. Nan turi Abu Keumala? Nyang tinggai di Medan. Keumala nyan di Sigli. Teungku Syahbuddin Syah. Teungku Syahbuddin Syah nan geuh. Ureueng Panton Labu. Ureueng daerah Seunodon, ureueng daerah Matang Pineung Panton Labu. Jadi geujak beuet di Keumala di Sigli, digelar Abu Keumala, ureueng nyang ahli tauhid. Ureueng beuet bak Abuya Muda Wali jameun, nyan reutak Abon Abdul Aziz di Samalanga. Ya, nyoe reutak-reutak ureueng nyoe teumasok tu di Blang Bladeh, nyan reutak ureueng nyan. Tinggai di Medan, Jalan Darussalam di Medan. Nyan ahli tauhid beliau teungku. Sangkira beliau tinggal di Aceh, mungkin dayah leubeh, santeuk-santeuk lah ubit dayah Samalanga mungkin na dayah. Tapi beliau sempat lari ke Medan karena peristiwa jameun di Aceh ilét lé ureueng Aceh. Ureueng Aceh ureueng tiep ulama. Hai kon mandum, tapi na. Sampai uroe nyoe na ureueng Aceh nyang benci kepada ulama. Lôn lam dua malam nyoe nyang ka u likot teungku, i-SMS jikheun jiteunak lôn luar biasa teungku. Kon lôn jiteunak mantong. Keu masalah jiteunak lôn hana masalah teungku, tapi nyang sakét that-that jiteunak ulama teungku. Keu Tumin Blang Bladeh Nyak Min ikheun bak SMS lôn ku, Nyak Min ngon Nyak Man. Ikheun keu lôn, kah ka peusaban droe teuh ngon Nyak Min ngon Nyak Man nyan nyang teungoh uroe nyoe teungoh sibok ngon proyek ikheun. Jadi keu Tumin, keu Abu Kuta nyan proyek ipeugah di pesantren. Malah jikheun lam SMS nyan, uroe nyoe ureueng Aceh nyoe ka pungo mandum. Nyang dakwah nyan bui ikheun, nyang deungoe dakwah kah bui ipeugah. Ipeugah bak SMS nyan, ka aneuk-aneuk bajeueng geuanggab ulama ipeugah. Masya Allah, na'udzubillahi minha. Hak ék lôn theun mi eu lôn balah SMS saboh sampai HP lôn tuka leumbui. Lôn peugah, cit kah aneuk bui kupeugah. Beumaté keuh beuteutiek bak jalan keuh beulagée bui maté keuh ngon beureukat Abu Kuta ngon Abu Tumin. Sakét that até mi eu. Han ék lôn theun lé keu masalah ikheun keu lôn bah ikheun. Tapi bak jihina ulama mantong ku dan ureuëng nyan daerah blah keudeh bacut ku daerah timu droeneuh. Ureuëng nyan, tapi ureuëng hana kutupat, leumboi HP nyan na ku di SMS lôn. Ka kutuka leumboi, hai kupike lé meudawa ngon jih tiep malam. Nyang keujeuet dakwah uroe nyoe kan teuh telepon hai cok. Di SMS meunan, ka jameun ka mulai mulod uroe nyan ka ancam-ancam lôn. Nyang keujeuet dakwah di Aceh leubeh mudah dakwah di Jawa ngku. Di Jawa neukalon teuk pendakwah di Jawa cukup treb-treb dakwah. Ci neueu bak TV teungku, neubuka TV neukalon bak ANTV, Mama Dedeh, cukup treb ka geudakwah. Hana sok peugah sapeue. Igob itanyong ngon göt dumpu teungku, hana jak koreksi-koreksi teungku dakwah, hana jak protes nyoe protes jih. Uroe nyan keunan mama jih saboh teuk nyang meulagu, umi jih nyang hana priu pih na lagu jih geuh nyan. Hana soe peureumeun. Ci neueu uroe nyoe bak Trans 7 peue bak Trans TV roh nyang asai ban beungoh kana nyang keunan jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Kon sapoe inoe hat nyang cukup treb ka ngku. Hana tuka-tuka ngku. Nyan kalon, nyan cukup le kontrak ngku, cukup le kontrak. I kontrak i bayeue teungku, i gob i dakwah hana treb si ai peugah haba dua krek teungku ka habéh. Nyan kalon, i bayeue meuhai. Inoe i Aceh teuset lidah-lidah teuh sijuta teungoh, 7 péng sijuta teungoh i teunak lé ureueng. Nyoe. Nyoe lôn ukeue, hom neumeudoa lé droeneuh, nyoe neumeudoa lé droeneuh ramé-ramé. Tapi lôn ukeue sang-sang ka meuhi lôn keumeupiyôh dakwah. Nyoe na ku seumeubeuet keudroe lam gampông, leubeh mudah lôn pike meudeh mantong. Ka hék ku, hék masalah. Lôn trok bak ayat diancam ngon bom. Lôn lam Kapolres Lhokseumawe ka lheueh lôn éh nungku sampoe beungoh. Lôn lam Kapolres. Kon masalah lôn ku karena diancam lôn ngon bom. Nyan kalon, malah iancam lôn, nyoe kupreh kah pat mantong, peue di Kabupaten Bireuen, peue di Lhokseumawe. Aneuk bom ka kubah keu kah saboh. Aléh ka beureutoh lam jaroe droe sampoe inoe hana beureutoh-beureutoh. Nyoe hana mayang-mayang kon peugah cerita keu pura-pura. Nyoe ban resiko ureueng dakwah di Aceh rupanya. Nyan dub lôn, apalagi ureueng laén. Masya Allah. Maka uroe nyoe teuteuneuh dakwah di SMS lé ureueng, nyoe dukun hambo pula, nyoe dukun hambo pula. Ji hambo kèe jra aku. Nyoe hana kudeungoe sapeue, maka malam nyoe hana kudeungoe sapeue. Nyoe ata droe kupeugah keu ata gob. Nyoe. Nyoe lôn jak keunoe dukun macam ureueng SMS nyoe. Nyoe hana kupeugah meusaboh pih, hana lôn peugah meusaboh, bèk na tanyong, na lakèe lôn buya pih, hana lôn bi, engko ka lôn hapus. Nyang bèk na ampaki droe gara-gara ureueng nyan. Bukai lé. Nyang teuneuk peugah kan, neukalon menyangkut ngon manusia. Maka beudôh Nabi Daud teungku geuduek geulakèe idin bak Allah geupeugah haba ngon nyan. Ha, lôn peugah lé keu Abu Keumala bunoe biyong. Nyan masalah peugah haba lam kubu. Abu Keumala di gampông lôn teungku na syedara geuh. Di gampông lôn na syedara, cit meunyoe neujak bak lôn, ban neutamong bak dayah lôn, bak Abah Pintoe Rot nungku, bak Abah Pintoe Rot nyan na syedara Abu Keumala, aneuk keumuen geuh. Aneuk keumuen geuh nyan. Watèe bak siuroe teungku mak Abu Saleh di sideh nyang beuet di Samalanga meuninggai. Meuninggai mak, sudah ya Abu Keumala. Abu Keumala geupeugah haba tu di sampéng manyèt. Abu Keumala cukup trép, cukup panyang geupeugah haba. Lôn di sampéng Abu lôn tu. Lôn di sampéng Abu. Geupeugah lé Abu Keumala, masalah lôn jeuet cerita tentang manyèt. Ha. Tunyoe-tunyoe manyèt sudah, sudah tu. Nyang dalam dunia sudah. Droeneuh kamoe Allah kuatan ba sudah. Melainkan tiga perkara. Sadaqatun jariyatun, idza pada hadis nyan. Dua tu nyang na lhèe peukara, seudeukah jariah, nilai manfaat, aneuk nyang saleh. Seudeukah jariah, na neujok tika siôn keu dayah. Na neujok tika siôn keu meuseujid, nyang keuneuk teurimong singoh siat teuk lam kubu. Kheun Abu Keumala. Tapi ladôm na ureueng geujok seudeukah tika, tika seukée geujok u dayah. Nyang gura seukée, seukée nyan hana geulakée idin geucok ata gob. Seukée cu kheun Abu Keumala, jok teuk seudeukah. Nyan han haleue ata nyan kheun Abu Keumala. Ijih ata hareuem han jeuet peuhaleue. Geupeugah teuk cuntoh lé Abu Keumala. Nyoe surah Abu Keumala, kon surah lôn. Kheun Abu Keumala, cuntoh lagée ureueng pajoh sie manok, pajoh iték. Untuk ngat sah tapajoh manok nyoe payah tasie bak takue. Keupeue? Ngat jeuet pajoh, syarat jih sie bak takue. Nyan manok nyang trok taneuk pajoh ata haleue. Tapi meunyoe manok cue Teungku, adak tasie bak takue teutab han haleue pajoh. Nyang keujeuet pancuri kheun Abu Keumala, ipajoh jisie ngon ipajoh udeb-udeb saban huköm. Nyang keujeuet hana payah sie ipajoh udeb-udeb. Ya, pancuri-pancuri manok, nyang taneuk pajoh manok, pajoh ju udeb-udeb saban huköm. Adak tasie that han haleue, sebab syarat untuk pajoh ngon asah, yusie bak takue. Adak tasie teutab han haleue. Geukheun lé Abu Keumala, contoh lagée ata nyang hana mahal sie. Tasie gajah, nyang gajah adak tasie that teutab jih Teungku bangke. Meunan cit peue lom, ureuëng-ureuëng peugét gadeng gajah, nyang peugét keu incin, nyang peugét gét. Nyang peugét batée incin, nyang neuba lam seumayang, nyang bangke nyan. Oh, gajah nyoe isie Teungku, adak tasie han jeuet pajoh. Peue ata rhah lom sumbu badeuk. Ha, peugét keu sikin, jameun nyan na ureuëng ba sikin nyan. Keu goe sikin, culok inoe bak keuieng, seumayang, nyang najih nyan. Han sah nyang ka neuba lam seumayang nyan. Beugét-gét nyan. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lagée meuruwa, bak geuboh contoh meuruwa, geukheun lé Abu Keumala, keucuali meuruwa nyoe nyang na huköm di awé geutah. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lôn hafai Teungku, cit deungoe nyoe ata Abu Keumala kheun. Lôn hafai lé lôn. Sidroe kupané keu nyan sagai kudeungoe. Kheun Abu Keumala, jameun nyoe keuleubehan Abu Awé Geutah. Meutameudagang u Awé Geutah, raseuki mudah lapan peukara. Peurtama pliek, keudua jantong, nyang keulhée reubong, nyang keupeuet kala, keulimong linong, keunam kirée, tujoh ceurapée, lapan meuruwa. Peurtama pliek, jantong, reubong, kala, nyan cit tamangat that keu Abu Keumala. Linong, linong, linong ata lang blang, ya. Nyang jeuet pajoh. Hai nyoe nyang takeubah lé Abu Keumala. Nyang keulimong linong, keunam kirée, kirée nyan seubangsa nyan cit, lôn pih hana tamuphom kirée nyan, lagée na ureuëng peugah lagée peue, lagée uleue lé nonton. Ina talang iek blang. Keunam kirée, tujoh ceurapée, lapan meuruwa. Nyan tujoh ceurapée, lapan meuruwa kheun Abu Keumala, pane huköm, tapi di Awé Geutah na huköm. Bak soe? Bak Abu Awé Geutah almarhum. Abu Awé Geutah geupeugah lé Abu Keumala Teungku, nyoe keuleubehan Abu Awé Geutah. Nyoe kon neujak bak Abu Awé Geutah. Nyoe Abu Keumala peugah, keuleubehan Abu Awé Geutah, meusi geudrop meuruwa, pluk geudrop meuruwa Teungku, geumat meuruwa geu-eu. Nyan meunyoe hawa geuneuk pajoh, deuh tulésan Teungku, geukalon bak mata geuh nyan halal. Pajoh ju. Siceurapée Teungku, halal. Jadi nyang hawa geuh nyan meusi teukeudi meuheuet geuh, geupeugét meunan lé Tuhan. Tapi itu khusus untuk Abu Awé Geutah. Kheun Abu Keumala, geuh nyan han jeuet peugah pengumuman. Han jeuet apa-apa, saudara-saudara, ceurapée halal, han jeuet. Nyan khusus keu geuh nyan, nyan dub keuramat Abu Awé Geutah. Jadi cerita nyoe Teungku, nyoe nyang peureulée lôn peugah. Cerita nyoe pernah lôn peugah bak ureuëng beuet di Samalanga awai. Sidroe aneuk miet beuet di Samalanga keu ureuëng beuet, icerita bak lôn. Cerita bak lôn. Teungku, meunyoe Abu Keumala peugah Teungku ka lôn patéh. Kamoe jameun watée beuet di Samalanga le meulinggai abon. Nyoe kheun ureuëng beuet Samalanga. Le meulinggai abon, Abu Keumala seuréng geujak keudeh Teungku. Geujak bak Abu Keumala, bak abon u Samalanga. Watée trok u Samalanga geuduek bak kubu. Geuduek bak kubu geumeudoa cukup treb-treb Abu Keumala. Nyan, dum ulama geuduek bak kubu geumeudoa. Na ureuëng uroe nyoe han jeuet meudoa bak kubu. Mantong neuseutôt droeneuh. Nyan ho nyang neuseutôt nyoe. Peue neuseutôt ulama, peue neuseutôt awak lét ulama, nyan ho, nyan pulang pike bak droeneuh. Nyoe nyang bèk jeuet keudawa malam. Abu Keumala Teungku geuduek ateueh kubu, malah ipeugah lé ureuëng beuet nyan, "Pernah kamoe deungoe Teungku, kamoe dong i sampéng ramé-ramé meu-eu Abu Keumala, geupeugah haba ngon ureuëng lam kubu ngon abon dua geuh. Lagée ureuëng udeb geupeugah haba, sampai geukheun lé Abu Keumala, 'Gét, gét, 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 gét Abu, gét. Insya Allah, gét Abu, gét. Peuet laén peue na lom Abu?' Geutunyok-tunyok ateueh kubu. Laén peue na lom nyang abon peureulée peugah, abon peugah laju. 'Gét, gét, gét. Insya Allah, gét. Jeuet lôn peubuet.' Nyan meunan geuseuôt lé Abu Keumala. Nyan ngon kubu. Nyan keuleubehan Abu Keumala. Ngon ureuëng maté, ngon ureuëng ka meulinggai, han ngon abon Aziz. Jeuet peuhaba dua geuh. Nyoe meunyoe kupeugah bak ureuëng nyang hana peudeuga nyoe, nyoe memang ureuëng ramé ureuëng han patéh. Tapi nyoe cerita ureuëng beuet nyan Teungku. Nyan keuleubehan nyan ngon ureuëng meulinggai jeuet peuhaba. Itu nyang ngon ureuëng udeb hai deungoe, geutak geulit ma geuh. Maka nyang lôn keumeung peugah Teungku, Nabi Daud bunoe ngon manyét geupeugah haba ngon roh, kan? Ngon roh geulakée idin bak Tuhan. Geupeugah, "Auria, tapeumeu'ah lôn Auria. Gara-gara lôn gata-gata meulinggai, sehingga gata hana tateumeung rasa nikmat donya. Tapeumeu'ah lôn Auria." Rupanya teungku iseuôt lé roh si Auria nyan, "Ya Nabi Allah, hana kupeumeu'ah." Watée iseuôt hana kupeumeu'ah, geubeudôh Nabi Daud, geuplueng lom. Ha geuplueng, geuék lom ateueh bukét teungku. Geusujud lom 40 uroe teuk hana geubeuet-beuet ulée malée keupada Allah. Maka bak watée nyan teungku, Nabi Daud hana geubeuet-beuet ulée, sehingga roh si Auria jih geupeuleumah lé Allah Taala syeuruga. Geupeuleumah cukôp jai syeuruga. Di antara seukian le syeuruga nyan teungku, na saboh syeuruga nyang luar biasa geupeugah lé Allah. Tari that syeuruga nyan. Nyoe bahasa lawét nyoe super VIP lah. Ikalon lé roh si Auria nyan, itanyong bak Allah, "Ya Allah, seukian syeuruga nyang Engkau jadikan, pakon syeuruga nyoe tari that saboh, ya Allah? Keu soe neubi, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Syeuruga nyan Lôn bi keu ureuëng nyang tem peumeu'ah dosa gob." Nyang tem peumeu'ah dosa ureuëng laén. Rupanya tapeumeu'ah gob teungku cukôp payah. Lakée meu'ah mudah. Lakée meu'ah mudah jih teungku. Peumeu'ah payah. Contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah. Malam 17 Ramadhan inoe di meulasah di Balée Putéh nyoe di Meulasah Blang ku, na khanduri nuzul Quran. Mupakat aneuk muda, peue tasi kaméng sigoe. Nuzul Quran. Khanduri, gét, gét, gét. Bloe teuh kaméng dua boh, raya-raya. I geulanggang inan ku si kaméng inoe di meulasah. Rupanya teungoh pajoh si kaméng teungku lheueh seumayang-seumayang taraweh pajoh si kaméng. Beudôh teungku imum ku, geucok aweuek. Geudong bak binéh beulangong meugeuteumok teusi. Sab lé geubeuet meunoe, teudah boh panah puk lé geutiek laén. Wah, beu lé nyang gét-gét si, sab geupasoe lam plastik. Geuteumok lé, wah, geu nyang beu-beu keudeh geutiek. Nyang agak-agak hana meu'oh-sa'oh keudeh. Cok lé asoe lam gét-gét, pluk lé lam plastik. Awak nyan ka geupasoe lam plastik, teungku geupasoe di geuboh kuah lom. Na aneuk muda sidroe iduek lam kawan teungku ikalon teungku imum. Hai ipike beudôh teungku ijak toe teungku imum, tum misoe. Meuputa-puta teungku imum lam ayan, lam ayan si kaméng reuh. Boh panah lé jakrong tamon. Meukaru teuk. Lam karu-karu ibeudôh keutua peumuda itanyong keupeue ka soe teungku imum. Iseuôt lé aneuk muda nyan, model puwoe rumoh. Tanyoe ka lheueh janji, uroe nyan pawai tapajoh beusama, inoe hana model puwoe-puwoe. Teungku imum mantong model awai. Itanyong lé keutua peumuda bak teungku imum, "Teungku imum, uroe nyoe ho neuk bai?" Geutanyong teungku imum, "Tapasoe lam plastik, taneuk keubah keu ureuëng beuet, tajula." Nyang ka galét ma keuh. Ijih pih ka lheueh tumbok aneuk tuho jak lé, ku ka geulet ku, ku. Meumalée teuk. Nyan lakée meu'ah mudah, lakée meu'ah bak teungku imum mudah. Pajan? Meusti teukeudi han mungken malam nyan, ipreh uroe raya. Teuh uroe raya ka lheueh seumayang uroe raya, Allahu Akbar. Kheun imum mudah mandum, mudah mumat jaroe, mumat jaroe. Beudôh jak teuk. Jak, jak jum baréh, jak baréh, jak jum baréh, baréh mumat jaroe. Ibeudôh aneuk muda nyang soh teungku imum ku, rak likot gob ijak. Iculok aju jaroe keudeh lam lukiek, lam geutiek gob. Teungku imum pi geumumat laju. Hana geu jih, plak geucongok kaji. Ureuëng laén kan ka meukeureuléng-keureuléng, "Allahu Akbar, Allah," lé ureuëng laén. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Teungku imum, neupeumeu'ah lôn, Teungku imum. Ateueh insiden 17 Ramadhan uroe nyan. Nyang kusoh droeneuh rhot lam beulangong si kaméng, Teungku imum. Memang salah sangka, Teungku imum. Hana kusaja, Teungku imum. Neupeumeu'ah lôn, Teungku imum." Geuseuôt lé teungku imum, "Ilôn pih lagée nyan cit." Nyan bak geuseuôt ilôn lagée nyan cit, nyan perlu dipertanyakan kembali. Ilôn pih lagée nyan cit, nyan peue maksud Teungku Imum? Sebenarnya nyang maksud Teungku Imum ilôn pih lagée nyan cit, beukusoh kah beurot lam beulangong. Nyan maksud. Ya kan nyan maksud nyan. Nyan keu Teungku, Maka meu'ah bak babah mudah, tapi bak até nyoe, nyoe keuh nyang bak até nyoe payah. Payah that-that bak tapeumeu'ah bak até. Dubna ngon lagée Nabi geutanyoe igeulawa keunan watée prang Uhud. Igeulawa jipanah, jigeulawa patah gigoe Nabi Teungku, patah gigoe ro darah. Neutreun malaikat Jibril neujak peugah bak Nabi, "Muhammad, inikah balasan mereka atas dirimu? Maksud gata cukup gét, tujuan gata cukup gét, Muhammad, taneuk hu awaknyan, taneuk selamatkan awaknyan dari pintu neraka, taneuk ba awaknyan bak pintu syurga. Tapi apa balasan, Muhammad? Dubnoe balasan awaknyan igeulawa gata, Muhammad. Muhammad, lôn beuet gunong Uhud lôn geulawa ateueh awaknyan nak keumah ma nyoe basa nyoe." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Na geupeurintah lé Allah, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hai Allah, hana geupeurintah, tapi meunyoe takheun, kuhambo ju." Neukheun lé Nabi, "Jangan, Jibril. Kalau memang tidak diperintahkan oleh Allah, bék." Neubeuet jaroe neumeudoa Nabi, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Oh Tuhan, berilah petunjuk-Mu kepada mereka. Fa innahum la ya'lamun, mereka tidak mengetahui, ya Allah. Hana jiteupeue, ya Allah. Meunyoe jiteupeue, meutayue hai jih. Ya, na meunan teuh. Itanyoe bék aneuk geulawa lé yah, aneuk manyak geulawa, tum geulawa, papu geuh. Cit ban saboh keuluwarga kah napa? Ya, ban saboh keuluwarga. Nyang geulawa aneuk miet. Na tom peureunah sidroe ureuëng meunoe mi, rumoh geuh nyan itot lé gob, itot rumoh geuh lé gob. Watée lheueh itot geubeuet jaroe geumeudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, rumoh lôn ka itot, ya Allah. Lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah, rumoh lôn nyang itot nyoe semi permanen, ya Allah. Tapi neubalah, ya Allah, beupermanen. Neujok laén, ya Allah, ya Allah, Tuhanku, nyang ka tutong nyan TV tiang hitam putéh, TV hitam putéh tajameuet, neubalah laén, ya Allah, LDII, pura LDI. LCD, hai, putar LDII. LDII, Lembaga Dakwah Islam Indonesia. Ya Allah, ya Rabbi, neubi, ya Allah, keu ureuëng nyang tot rumoh lôn nyan beuteubuka pintoe até jih, ya Allah. Andai kata jih musoh ngon lôn, beujeuet keu syedara lôn. Ya Allah, dan ku andai kata jih ureuëng kafé, ya Allah, bri tamong Islam, ya Allah. Dan, ya Allah, dan ku beubék rôh itot rumoh ureuëng laén, ya Allah. Beuseb ngon rumoh lôn itot, rumoh lôn bék rôh itot lé rumoh ureuëng laén, ya Allah. Neupulang keu lôn, ya Allah. Neubi keu lôn beuleubeh gét bak nyoe. Na ureuëng meudoa lagée nyan. Nyan, nyan. Itanyoe ban itot rumoh geutanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, rumoh lôn itot, rumoh Pak Geuchik ikeubah." Itanyoe itot keuchik-keuchik. Kan meunan tipe dia. Jadi beuitot rumoh Pak Geuchik, mandum rumoh-rumoh Teungku Imum, nyan baru, cok, oke, oke, rumoh kami minta itot. Nyan meunan tipe dia. Maka nyoe keuh payah that bak até nyoe. Payah that bak até nyoe. Sabab até nyoe modal untuk woe bak Tuhan. Hana patéh até modal untuk woe bak Tuhan. Hai. Inoe ban neujak bak jalan, sab neujak bak jalan nyang leubeh-leubeh lawét nyoe kan teungoh ipeugét jalan, Mak. Na titi-titi reuloh mandum kan, ituléh peue, meusti na moto beko deungon ipeugah titi nan. Ituléh bak pamflet, "Hati-hati, titi rusak. Hati-hati, jalan anda sedang diperbaiki." Ka mandum meunan tulisan. Apa tidak ada kata-kata lain yang lebih cocok? Pakon hai tuléh, nyang meusaboh nyan jineujak. Dak meudeh meutuléh ti, nyang jak nyan ureuëng teubleuet, nyang ék moto ureuëng teubleuet, nyang ék Honda ureuëng teubleuet. Keu hana ureuëng buta ba moto. Pakon hai tuléh, mata-mata bék neupit mata, titi reuloh keumah-mah nyan. Atau na bahasa laén, teudong moto, teudong Honda ngon rem, keu jituléh rem, rem, bék tuwoe neuteugah rem, tutu reuloh keumah nyan. Atau na bahasa laén, karena tajak ngon moto gas bak gaki, tajak ngon Honda gas bak jaroe, kan jituléh gas, gas, bék teuga that neugas, kutakot tangieng habéh gas. Tapi kenapa tulisannya hati-hati? Jih jaweueb sigoe. Nyan meu ureuëng tuléh teungku neutanyong hai teupeue jaweueb. Ya, ci neutanyong bak ureuëng tuléh, nyan tu'oh jaweueb, kujok péng sijuta. Jih tuléh mantong ku hana teupeue. Ya, neu teuh lôn bi jawaban ngon tu'oh pakai tuléh hati-hati. Karena seulamat manusia ngon até. Geutanyoe watée tajak, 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 titi, titi, pluk maté. Watée maté dia, di akhir penghujung kehidupan kita, malah di akhirat ada sebuah titi di sana menunggu kita semua, yaitu titi Siratal Mustafa. Hana deungoe, ya? Peue cit Mustafa? Mustaqim, Mustafa dek Mustaqim. Di titi yang terakhir, titi Siratal Mustaqim, na pamflet cit meutuléh. Apa tulisannya di sana? Cit deungoe lôn baca ata tulisan nyang na idéh. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim. Yauma la yanfa'u malun. Hari ini tidak ada manfaat harta dan anak. Illa man atallahu biqalbin salim, kecuali mereka-mereka yang ingin bertemu dengan Allah biqalbin salim, dengan hati yang bagus, hati yang sejahtera. Ternyata meutuléh bak titi Siratal Mustaqim, yang lewat hanya ureuëng nyang gét-gét até, nyang keujeuet tulisan bak tutue reuloh, hati-hati. Seulamat ureuëng ngon até, lewat ureuëng bak jalan ngon até. Ci neueu cuntoh, titi ka jikueh lé moto beko, ipeuduek bak u, rak noe lhée bak, rak noe lhée bak, i teungoh-teungoh ruhueng bak tutue. Sidroe ureuëng geujak ngon moto, ulée moto panyang, double kabin, Fortuner, Pajero Sport, peue lom moto lawét nyoe nyang panyang-panyang ulée, Kijang Innova, Avanza, ulée ka cukup panyang. Supir pat geuduek? Peue bak ulée moto, peue dalam moto geuduek? Di dalam. Supir di dalam. Ban moto pat? Iyup gaya. Ban moto ka iyup. Watée geuneuk peulewat titi teungku, na peureunah supir geubuka pintoe geu-eu ateueh ban? Ho kajak ban bék keunan. Iyai tutue. Nah. Na geu-eu ateueh tutue. Tapi pakon lewat? Até. Ikheun lé até lewat, lewat. Ya, ya, ya. Lewat. Maka watée tajak bak jalan pun na kaca aqua inan, tagilhô ngon moto, thuep keunong. Pakon? Ikheun lé até, mata dieun. Tapi até cukup tajam pandangan. Mata hana tajam pandangan. Hana tajam pandangan mata, ci neueu hana tajam pandangan mata. I mata teungku jangankan jaoh, na nyang Adak meudeh meudeuh ti lé mata. Tapi na nyang payah ikheun lé gob, nyak puwoe beulukat lé ka kreueh. Idéh lé gob pa beulukat, bai meuneh mata ni. Apa aku nyoe lé. Ah, ni ka tikau roh. Dih lé mata. Anu ko. Tapi pandangan hati cukup tajam ko. Han deuh ikalon lé mata, deuh lé hati. Sidroe ureueng inong teungku geubeudôh jak manoe kareuna gobnyan ureueng gasien, rumoh geulikot moh keudeh, jiôh rumoh, mon. Lagèe-lagèe model tanyoe jameun na teuingat na. Model mon keudeh bak binéh blang. Lam bak meuria, ideh WC teungku, WC lam bak meuria keu inan mon. Nyan, ureueng gasien meunan teungku, geutôh ék likot keudeh. Ureueng gasien gèt akai. Lé geutôh ék, ipajoh lé manok ék, ipajoh lé asèe, jeuet pajoh, tanyoe kaya teungku lam rumoh takeubah bèk ipajoh lé manok. Tanyoe trok bak ék bèk ipajoh manok, nyan duek kriet teungku. Ureueng kaya, ureueng gasien kan, mon ideh, WC ideh, kama geuéh dalam rumoh. Tanyoe kan, lam kama leungkap. Inan kasô, dispenser saboh inan sampéng ku, lé nyan na kama manoe, inan manoe, inan toh ék. Ka tinggai tabloe magicom saboh, culok ju bak ulèe empat éh, pajoh lé bu, jép lé ié, toh lé ék. Han tapeue pih. Pajoh-pajoh bu, toh ék keudroe inan, lam kama. Di ureueng gasien teuh hawa geutoh ék lam kama ku. Payah mita plastik. Toh lé lam plastik, bungkôh, buka jendela, geulawa luwa. Sangkon com-com bak limeng gob deh. Singoh beungoh muda ureueng jak po limeng, ramah-ramah, geupike adèe ka na. Keu bak geupike adèe ka na, bang geubuka plastik, ka adèe bang meu'èe dalam. Nyoe sang ka teumeung jih ié lom. Nyan lôn keumeung peugah tanyoe keutajaman hati tu. Nyoe kan cerita keutajaman hati. Nyoe modal untuk woe bak Tuhan. Sehingga sidroe ureueng gasien geubeudôh jak manoe bak palang mon ideh, bak mon di likot mo. Lé geumanoe teungku, watèe manoe ya geusut bajèe lah, ureueng inong. Bak geusut bajée meusangkot taloe takue, thok putôh, gancéng jih putôh. Kancéngnya. Alah, ya Allah. Ka putôh, ya Allah, geutatrép maka trok masa. Ka 15 thon, hai 15 boh aneuk miet ngon taloe takue nyoe. Ka yue phon meukawen jeulamé geuh. Geusut bajée putang geulhat teuk bak palang mon, bak palang mon nyan keunan ôn u kan. Geulhat sab geulhat. Geucok taloe takue peuduek jua bajée kutang. Geumanoe teuk. Ata manoe kamoe gasien teungku sira manoe seumeurah. Seumeurah kupuk-kupuk ija dua ôn péh-péh bak palang mon. Pum, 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 bru, bru, bru. Beudôh cucu nyan lheueh manoe-manoe rhah droe nyan cok ija-ija sira teubiet adée. Beudôh woe ju rumoh. Panyang trok rumoh sira ureueng inong teungku ban geuneuk seumayang tinggai geuh. Ho ka taloe takue. Ya Allah, ya Rabbi, ho ka taloe takue. Alah, meugeuseutôt teuk. Geubuka lé lemari teungku, habéh geutarek ija-ija mandum, ho ka taloe takue. Nyang bak aneuk na ka-eu taloe takue lôn hana ma. Lah, ya Allah, ya Tuhanku, tujoh mayam tarek nyan. Lah, ho ka teuma. Hai mak, neujak seumayang keudeh gam. Ka seumayang, seumayang, seumayang. Taloe takue gadôh hana deupeue. Man ban ka gadôh taloe takue hanjeuet seumayang. Neujak seumayang lé teuk taseutôt lom mak, abéh-abéh watée. Ai geupike geudong seumayang. Allahu Akbar. Alét ku geuh bak palang mon bak bajée kutang. Ha, tu. Nyan mata dih kalon. Nyan até ho kujuk tajak, oh, pandangan até. Contoh nyang paleng toe mantong lôn peugah. Nah, jinoe nyang nyata mantong. Hai. Aci neukalon matang geulumpang dua, deuh ci neu-eu keudeh. Ha kan? Han deuh matang kan? Meunyoe ngon mata. Tapi ngon até, sab neupet mata, uma teungoh ék teupat preh matang. Nyan habéh teungku trok bak siang malam deuh. Habéh meuseujit matang deuh, keudè-keudè habéh mandum deuh, habéh deuh. Nyan kan. Trok bak teupet sigoe teuk ka deuh peurontok matu nakri tuléh. Bukai lé. Hai peurontok nyang meususon, nyang meusen peurontok padé keunan-nan keu keudè matang. Bukai lé. Dan keutajaman mata. Keutajaman hati leubeh tajam daripada keutajaman mata. Contoh nyang paleng toe lom, ulôn payah tapeugah contoh sabe-sabe boh tu. Buleuen puasa. Keuneuk buka puasa, taundang jamé ureueng 10 droe rumoh tanyoe untuk buka puasa bersama. Ya. Sifeuet ureueng Aceh meunan. Teupajoh khauri beuramé-ramé. Lagèe lôn tuan jak tanyoe lé bak rumoh soe inan bak sagoe nyan. Pajoh khauri tanyoe ramé-ramé kamoe pajoh khauri. Rupanya teungoh buka puasa nyan teungku taundang na ureueng buta sidroe lam kawan nyan geuduek inan keuneuk buka puasa. Jadi keubeutulan teungku meunyoe ta-eu-eu jeuem mandum hana paih jeuem. Hai meunoe kon hana paih teungku. Tanyoe bak jeuem sabe dawa teungku. Hana patéh ci neu-eu jeuem droeneuh ngon jeuem lôn nyoe teutab han paih. Droeneuh po padum kami nyoe? Nyan, nyoe nam po 11 nyoe, hai, nyoe jeuem po 12 teungku. Nyan, kan dawa bak jeuem. Maka geupeugah teuk, daripada ta-eu jeuem, geuh tapeuduek radio ju sampéng. Ha, keu preh teubuka puasa bak radio. Deungoe bak radio nyan. Rupanya na pengumuman bak radio. Kepada seluruh masyarakat Kota Bireuen dan sekitarnya, kini telah tiba waktu berbuka puasa. Kami dari Radio FM 008 Bireuen Kota Juang mengucapkan selamat berbuka puasa kepada Anda yang melakukan ibadah puasa. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Selamat menunaikan ibadah puasa. Ka kai musoh nyan, Pak. Watèe keuneuk buka puasa, na ureueng bismillahirrahmanirrahim, Allahumma laka sumtu wa bika amantu, plup lé lampu. Watèe lé lampu peugeukeue lé ureueng. Apa ku geurab culok lam mata. Keunan teubiet su ureueng nyan. Karab culok bubu lam idong teuh. Toh sidroe teuk awak PLN nyan lé Yahudi mandum. Hai ka neuk buka puasa kai peuleueh lampu. Mandum mupèp-pèp kayaknya. Nyang na mata mupèp-pèp, Pak. Ureueng buta na pèp-pèp. Meugabuk geutan. Nyang meusi tanyong bak ureueng buta, meunurot droeneuh kiban nyoe ka ipeumaté lampu. Geuthô lé ureueng buta kayue koh tiang-tiang geude mandum. Takon, gobnyan kon ngon mata ngon até. Tanyoe na mata, até hana beutôi nyang keujeuet pèp-pèp. Ha? Nyan. Maka ci neu, sidroe ureuëng buta di Meunasah Blang. Ureuëng-ureuëng Panton Labu atau ureuëng Lhokseumawe geumeukawen u Meunasah Blang, ureuëng buta. Watée beungoh geubeudôh geuék moto, ho Lhokseumawe geujak mita rezeki, geujak theun seudeukah rata, geupuwoe keu peurumoh. 15 thon geumeukawen u Meunasah Blang, Pak, meusigoe hana salah teuh geuwoe u rumoh. Geukheun bak moto, "Ho, Babe, hop! Bak galon reuleut beuh! Bak galon, bak galon, bak galon! Bék lewat, bék lewat! Ya, ho, ho, ho!" Padahai meugeudeuh kalon dan. Watée treun geuék RBT, na RBT na. Keubeutulan RBT ureuëng barô. Idéng ho na? Meunasah Blang. Ju sa. Oh, di ureuëng RBT ka hana cepat. Kheun lé ureuëng buta ka, nyan, lorong nyan beuh. Wait, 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 nyan, lorong, wait, bai teubiet Honda nyan. Pakon lôn peugah meunoe, Pak, lôn pernah ipeuduek dakwah lé ureuëng buta di Medan. Tapi hana trok Medan lom keunoe BO teuk. Keu gampông ka tuwoe lôn, hana tupat lé. Pokok jih ureuëng buta mandum, ureuëng tunanetra, Pak. Watée geupreh lôn geubeuet jaroe, "Teungku ka, ka, ho." Geutelepon lôn malah geupeugah, "Teungku nyoe bék tuwoe, Teungku bék lewat, Teungku." Ha, lôn Teungku lôn sôk bajée warna pink. Lé pat geuteupeue pink ho meunan. Nyoe Teungku. Bék lé nyoe teungoh lôn ingat peue gampông ka tuwoe lôn. Pokok jih lôn ka lheueh lôn jak dakwah keunan, Teungku Yunus Sidi Cut sigoe keunan dakwah. Baroesa na ilakée lom itelepon lôn, tapi han teumeung jak lé. Nyan, di Medan, di Medan keunoe. Nyan khusus musala-musala, musala tunanetra, ureuëng Aceh mandum, ureuëng Aceh mandum, mandum buta. Malam nyan nyang beuet trok, nyang beuet sagai kon buta, Teungku, protokol ureuëng buta, mandum ureuëng buta. Lôn kalon ureuëng cukôp gara-gara ngon ureuëng, na nyang mata geugöt. Lôn hék lôn beuet jaroe. Lôn cukéh rupanya barô geubeuet jaroe Teungku. Buta cit. Ureuëng nyan ureuëng Aceh, ureuëng Trienggadeng. Ureuëng Trienggadeng. Nyang hana buta sidroe Teungku Imum lam kawan nyan ureuëng Geudong. Nyoe kan cerita rekayasa lôn peugah. Nyang keujeuet lôn peugah lôn keutajaman mata ureuëng buta hayeue Teungku. Ilôn aneh that Teungku, sampai bak geutreun nyang geupeugah, "Teungku, Teungku. Ya, na treb di moto Teungku. Ya, hop, hop, bék bak seupôt that Teungku. Bak seupôt." Lé pat geupat seupôt keu nyan hom. Nyan tu. Han patéh nyang bak supir lôn, dua lôn. Lôn teukhém lôn. Aneh. Nyan ban. Nyang keujeuet ureuëng buta Teungku, 15 thon geuwoe u rumoh, hantom salah. Teukeudi jiôh ipeudong geukheun bak RBT, "Ho, ka, ka, bék lewat, bék lewat, ka, ka, oh, maka lewat." Geutreun geutanyong, "Padum péng?" So, RBT 5.000 mantong. Geusuet teuk péng, geusa pucok oi 5.000. Watée geucok péng na oi 50 lam kawan nyan, oi 50 ngon oi 5.000. Di ureuëng RBT ipreh, geubeue keu oi 50, beue keu oi 50. Hana peue tapreh, ku han salah ureuëng buta. Ureuëng RBT preh-preh silap, beugeujok keu oi 50. Geumat geuramah, sab, geucok oi 50, pluek lam kantong jilok. Alét ku geukeudeh itu lok. Ha, geujok péng oi 5.000. Malah geucok oi ribée-ribée lah, untak jai geujok oi 5.000, 5.000, ha. Han salah ku na, ka han meujok oi 50 ngon oi 100. Oi 100 ngon oi 50 pluek lam kantong jilok. Watée trok bak pintoe rumoh bak pageue Teungku, na tutu dua krek bak peuen, geuraba-raba ngon gaki lé ureuëng buta. Sab, plak, geudong paih timang, hu, geuwoe. 15 thon geuwoe Meulasah Blang nyoe Teungku, hantom pernah salah, hantom pernah geuwoe rumoh gob, hantom geutamong bak rumoh gob Teungku. Hantom roh meucok peurumoh gob. Itanyoe mata-mata na, kacamata pakai, rumoh gob meuwoe, peurumoh gob meuramah sigoe-goe. Lôn keumeung tanyong, nyang selingkuh peue ramé ureuëng buta peue ureuëng teubleuet? Ureuëng teubleuet peue kureueng? Peurumoh droe geubeuet, peurumoh gob han trok wa, pakon trok geuwa até geuwoe sigoe-goe. Ureuëng inong teubleuet mata Teungku, tapi lakoe gob iwoe rumoh geuh nyan jeuet. Padahai meubuta pih geuteupeue Teungku, meusi buta Teungku, tateupeue cit nyang keu lakoe droe teuh. Lakoe droe teuh hana misé. Teuwoe lakoe gob bantang baraba bak abah, tapeugah, "Oh, keu nyoe keu lakoe lôn, keu lakoe lôn." Nyoe kon, kon, kon. Neuminah keudeh, neuminah keudeh, neuwoe keudeh. Nyoe keu lakoe lôn, geutanyong pan turi, kuturi, lakoe lôn hana misé, droeneuh peue ata nyoe, peutupée, peutikoh bak abah nyoe. Nyan, maka nyang selingkuh uroe nyoe ureuëng teubleuet, ureuëng buta hana nyang keu até gét. Jadi mata nyoe Teungku hana fungsi jih. Ata-ata gob meuraba. Ceumeucu leubeh ramé ureuëng teubleuet, peue ata, peue deungoe. Nyang meurampok ramé ureuëng teubleuet, ureuëng buta hana pernah meurampok. Na tom pernah ureuëng buta sabe-sabe buta geumat beudé teungoh jalan. Ya. Turun semua, turun semua, turun. Hana, oh. Lôn yakin hana, meusaboh donya jih neujak. Hana. Até hana gét, maka hana fungsi mata, peue hana teupeue ayat Quran, teupeue hana leungkap. Maka hadirin yang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah bunoe, meu'ah nyang paleng payah bak até teungku, bak babah mudah. Maka lakée meu'ah mudah. Bak peumeu'ah payah. Maka jih roh si Aulia jih teungku, watée geupeuleumah syeuruga lé Allah, geupeugah lé Allah, "Nyoe syeuruga nyoe lôn bi keu ureuëng nyang tem peumeu'ah desya gob. Soe nyang tem peumeu'ah desya ureuëng laén, lôn bi syeuruga nyoe." Ijaweueb lé roh si Aulia nyan, "Ya Allah, Nabi Daud punya problem dengan saya, punya permasalahan dengan saya. Andai kata saya maafkan Nabi Daud, ék neubi syeuruga nyan keu lôn, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon meukeukah, soe mantong nyang tem peumeu'ah gob akan lôn bi syeuruga nyan." Iseuôt lé si Aulia nyan, "Ka lôn peumeu'ah desya Nabi Daud, ya Allah." Maka geutuenglah taubat Nabi Daud. Nyan kalon. Man Nabi Daud na salah, Teungku? Memang secara lahirnya Nabi tidak pernah berdosa. Nabi itu maksum, Nabi hana dosa. Tapi nyan na lagée masalah, Teungku, sebagai contoh kepada manusia. Nabi nyan kon contoh keu geutanyoe. Aci neukalon lam kitab I'anatut Talibin, lam kitab Ianah. Jilid 2, bék salah lôn tuan, meunyoe kon jilid 2, jilid 3, Teungku, ka tuwoe, ka treb that lôn keu kitab. Neukalon meunyoe hana neuteupat, Teungku, bak daftar isi neukalon, nilikot, neueu bak daftar isi, ada kelebihan Asyura. Asyura nyan 10 Muharram. Nyan ti insya Allah, nyoe na watée kadang nyoe na undang-undang nyoe ulôn tem jak, nyan pi lôn pike-pike lé. Bak Asyura, nanti tapeugah kelebihan Asyura. Kelebihan 10 Muharram termasuk di antaranya, "Ghufira li Daud zambihi," meutuléh lam kitab, Teungku. Malam nyoe jicok kitab, Teungku. Neucok kitab tu, meunyoe hana teupat, neucok Ianah ban peuet boh. Kitab Ianah peuet boh jilid, neucok neuba keunoe, jilid lôn peuleumah. Meutuléh lam kitab, "Ghufira li Daud zambihi," diampunkan dosanya Nabi Daud, yauma Asyura, uroe Asyura. Nyang keu nyan masalah. Digeupeuamphon desya Nabi Daud lé Allah. Nyan kalon, awai han geutueng taubat Nabi Daud. Pakon? Permasalahannya menyangkut dengan manusia. Nyan, sidroe nabi terhenti taubatnya gara-gara menyangkut ngon manusia, apalagi tanyoe manusia biasa, Teungku. Maka geutanyoe nyoe keu ibadat Ramadan nyoe tergantung menyangkut dengan manusia cit. Menyangkut ngon manusia. Maka lôn peugah bunoe, aneuk ngon ayah, tetangga ngon tetangga, ureueng inong ngon lakoe. Keujeuet dak meudeh tanyoe-tanyoe ureueng inong, Teungku, nyoe bék tapanyang that, memang le that cerita ureueng inong nyang desya ngon lakoe, Teungku. Tapi paleng kureueng untuk neusambot Ramadan mi, ci sigoe-goe hai mi meutuwah, neuteugom lakoe neuh. Krum bak jaroe deungon leubeh-leubeh lheueh seumayang, meunyoe na seumayang ci cukup mantap, Teungku. Na seumayang jamaah di rumoh, lheueh meudoa-meudoa lakoe, teugom ju bak teuôt lakoe, krum bak teuôt lakoe, bék peuleueh-peuleueh bak teuôt. Oh, neuh bang. Neupeumeu'ah desya lôn lahé batén donya akhirat, bang. 12 thon ka na meukawen dua, 12 droe ka aneuk miet. Hana teuntée, hana teuntée raseuki teuh. Hai na ureueng 40 thon meukawen hana aneuk. Nanggu, lôn ramé ngon. Ilôn ngon lôn mulai tukang becak. Mulai awak EU trok bak anggota dewan na ngon lôn. Tapi hantom pernah meunyoe nyang anggota dewan, hantom pernah lôn seutôt-seutôt, ku sekedar meureumpok meunan. Na nyang pernah ngon lôn anggota dewan, hana aneuk meusaboh, ku ka jeuet keu anggota dewan. Hana aneuk. Nyang keujeuet na ureueng 40 thon ka meukawen meusaboh tan aneuk. Mai tanyoe 12 thon, 12 droe. Alhamdulillah dah ku. Ya termasuk extra jos barang ni. Ya. Hana peue ku. Hana peue beuramé aneuk. Nabi tanyoe singoh bangga geuh ngon geutanyoe le aneuk. Meuaneuk ju meunan aneuk 10 boh teungku teuintat bak dayah, 10 boh dayah teuintat. Inoe kan cukup mudah ku. Daleh pi bak dayah meunyoe tajok sikula, nyang na sikula, meuhai bacut, nyan na sikula ku, kok mudah. Paléng-paléng wang masôk sagai meusti tajok keunoe blah meuladeh, padum habéh ku. Habéh keudeh keunoe 500 ribèe. Ka beureh mandum. Tajok bak sikula ku jutaan habéh. 500 ribèe péng tamong phon, duta péng bulanan. 20 ribèe sagai. Blang Bladeh sang 20, sekitar 20 lah meunan. Sibuleuen. Nyoe gampông tu 5 ribèe sagai. Nyoe 5 ribèe pih ada jikak mai, tageudam yah yah. Eh? Inoe tato ju aneuk teuh, meunyoe na aneuk 10 boh, tajok panton leubeh saboh. Bak Abu panton, walaupun beliau sudah tidak ada lagi. Tapi kok ramé that. Wahid satu, ya. Nanti meunyoe dakwah, Teungku Wahid Lembu Isa. Teungku Wahid, Wahid bang ke Lembu Isa. Ilôn adak sigeudi meusilông duek-duek mantong hana peugah haba, teutap Lembu Isa. Maka ureueng lomba lari beurangkapeue ngon lôn teutap talo, ilôn adak ilikot that Lembu Isa cit. Teuma lôn meunoe lôn kalon, Lembu Isa lôn tuan lagèe Lembu Isa rukok. Rukok Lembu Isa Panama, nyang lagot ji Samsu. Di Panama putih-putih Lembu Isa, Lembu Isa. Lagot, ha. Meunyoe Wahid keu Lembu Isa, tapi uroe nyoe nyang gèt maju kon Wahid, kon Abdul Wahid. Nampak Abdul Wahid tuléh. Nyang maju pane Abdul Wahid, Abdus Somad. Ya kan? Abdus Somad ban saboh nyan. Ya Abdus Somad tunggu. Dakwah Abdus Somad di Aceh kan jadual hana meu'oh-ta'oh lé, Pak. Poh 2 malam dakwah. Lheueh suboh dakwah. Seupôt dakwah. Nyan ban Abdus Somad jak dakwah. Lheueh suboh ijak geutat jai ureueng. Ukuran hana pat dong ureueng. Nyan ban Abdus Somad. Abdul Wahid lheueh Isya jak hana ureueng. Nyang keunan beda lah kan. Bukai lé, walaupun sama-sama na lam Quran ni kamoe kan. Abdus Somad na lam Quran kan. Allahus Samad. Maka bak Qul Hu ha bak penutup. Nah, Abdul Wahid leubeh awai sebenarnya bak ayat kursi. Ilahukum ilahu wahid. Awai Wahid meureumpok. Man maju Abdus Samad. Ya, kena. Kecuali tabalek Quran. Ngarak Qul Hu lé takheun baru Abdus Samad lé phon. Ka? Hana deungoe lé, ya? Teungoh lôn peugah tanyoe beujeuet takeumira bahasa Arab, bacut deungoe. Jadi, wahidun satu, isnani dua, salasatun, ya, ingat-ingat tajameun, watèe tabeuet damon. Jadi, salasatun tiga, arbaatun empat, khamsatun lima, sittatun enam, sab'atun tujuh, samaniyatun delapan, tis'atun sembilan, asyaratun 10, asyara 10. Nyang gura watèe kamoe jak beuet jameun, watèe lôn tuan jak beuet awai uroe jih, Teungku, nyang keu lagèe nyan peurunoe bak damon, wahidun satu. Jadi, angka jih dari wahid ju, dari satu. Padahai dalam angka nyan, dalam huruf angka-angka nyan, na angka nyang paling terkecil di bawah satu, di miyueb sa, Teungku. Nol. Nyoe nol kan? Nyoe keuh nol nyoe nyang hana tatu'oh kheun bahasa Arab. Tu bak geutanyoe pesantren jameun keu pesantren modern. Sehingga watèe lôn di Arab nyan, watèe bak saboh watèe lôn tuan woe dari Masjidil Haram, keubeutulan Teungku ngon kai beurangkat, aneuk gunci kai ba, aneuk gunci hotel. Jadi aneuk gunci hotel watèe nyan lumbôi jih 075. 075. Lôn beudôh lôn jak lakèe teuk bak awak jaga, bak resepsionis, ya. Lôn jak lakèe. Lôn neuk lakèe Teungku ban tujoh limong ka tatu'oh kheun, sab'ah khamsah, meusti kan? Tujoh ngon limong. Bak nol, sabab hana tameurunoe, meuhana tatu'oh kheun. Lôn jak bak awak Arab nyan, lôn peugah bak awak Arab, "Miftah, miftah," lôn peugah, "Gunci, gunci." Itanyong lumbôi, padum nomor. 075, meuhana teuh lôn tu'oh kheun. Lôn peugah teujaroe, lôn peubulat meunoe. Lôn peugah bak jih, "Huh, huh." Ha. Sab'ah khamsah. Lôn peubulat, lôn peugah sab'ah khamsah, tujoh limong. Rupanya icok teuh aneuk gunci Teungku, ijok keu lôn lumbôi 575 ijok. 575. Lôn peugah la, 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 kon, kon, kon. Dudoe teuingat, pakon ijok 575, lumbôi Arab. Rupanya bulat meunoe bahasa Arab limong. Sedangkan nol bahasa Arab kiban na peugah. Na tom neueu bahasa Arab, lumbôi 10 na tom neueu lam Quran. Lumbôi 10 kan meunoe sa titik, ya. Man titik kiban na peugah bak awak Arab bukan teuculok lam mata. Sampai ha dudoe na polpen lôn cok lôn tuléh. Oh, baru ikheun bak lôn meunoe. Aléh bahasa Inggréh ikheun zero, zero ikheun. Zero, zero. Lôn seuôt, yes. Hai lôn meunyoe yes ngon no ya, galom lôn jak sikula ka jeuet lôn watèe nyan. Hai bahasa Inggréh nyang tadeungoe-deungoe jeuet teuh. No smoking, aku cinta padamu. Ha? Salah, ha? Dalam rokok. I love you. Alah dah hana beutôi that jih nyan. Bahasa gob. Buka, rupanya nyang peureulée lôn keumeung peugah tanyoe ku, Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi. Nan deungoe. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi, "Keupeue ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe uroe Asyura." Jadi Asyura uroe keu-10 buleuen Muharram. Ya. Geutanyong lé Nabi, "Ada apa dengan Asyura? Pakon uroe Asyura ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe Asyura uroe geupeulham Fir'aun lé Allah. Uroe 10 Muharram uroe geuplah laôt, falaqal bahra li Bani Israil." Allah geuplah laôt keu Bani Israil. Itulah umat Nabi Musa. Jadi uroe keu-10 Muharram uroe lham Fir'aun. Geutanyong lé Nabi, "Ada apa dengan ketenggelamnya Fir'aun? Peue urusan lham Fir'aun awak kah ka puasa?" Ijaweueb lé awak Yahudi nyan, "Uroe nyoe uroe lham Fir'aun, gara-gara ilét Nabi kamoe bak jipeulét Nabi Musa, sehingga Allah geupeuseulamat Nabi Musa." Na roh cerita rakam Nabi Musa, ya? Panyang cerita. Bék cerita nyan, han teumeung peugah keu cerita Nabi Muhammad. Jadi cerita jih meunoe, Teungku. Fir'aun dan pasukan ipeulét Nabi Musa. Ipeulét Nabi Musa, trok Nabi Musa bak binéh panté. Trok bak binéh laôt. Watée trok bak binéh laôt, hana meuho plueng lé. Rupanya Nabi Musa na tungkat bak jaroe. Watée na tungkat, Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Geucok tungkat Nabi Musa, bam, geupéh lam ié, bam, beukah laôt. Teuplah laôt dua, jeuet jalan bak teungoh laôt. Geukheun lé Allah, "Musa, pakat ureuëng-ureuëng meuiman tamong lam laôt." Beudôh Nabi Musa tamong ju lam laôt, geukheun lé Nabi Musa, "Nyang meuiman keu Allah dan Rasul tamong lam laôt, tamong ju." Tamong ju ka jeuet jalan bak teungoh laôt. Nyan watée geupeugah lé Allah, lagée keujadian tsunami bak geutanyoe, geuputôh laôt ilée lé Allah. Nyan dudoe barô ék. Rupanya trok Fir'aun. Watée trok Fir'aun meudang di bak binéh panté, kalon na jalan bak teungoh laôt. Teuingat Fir'aun, "Nyoe anggaran thon padum ipeugah?" Soe mat proyek. Beudôh Fir'aun tamong cit lam laôt. Watée tamong lam laôt, rupanya ka troh keudeh bak teungoh laôt. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, cok tungkat péh lam ié keulayi." Geucok tungkat, pam, geupéh, blum, meusambong laôt. Watée meusambong laôt, meulham teuh Fir'aun. Teungoh lham-lham timu nyan, iteubiet su lam babah Fir'aun. "Amantu bi rabbil alamin." Pakon meunan su, Teungku? Buhuk. Dia, Bu, kan sedang timbul tenggelam. Ya, buhak lah. Indonesia buhuk pada ke? Ah, keubuhak ju ilée. Itu dah tetap bak Google. Rupanya, "Amantu bi rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Blum, ngop lom. Nom lom. Rupanya blub timu lom. Iteubiet su lom lam babah Fir'aun. "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Rupanya iman jih hana geutueng lé Allah. Watée hanyot u darat, rupanya iteumeung lé ureuëng watée nyan dibalsem. Iboh balsem, kon balsem caplang. Diformalin, iboh ai peungawét, ikeubah teuk manyét. Manyét Fir'aun mantong ikeubah teuk di Mesir. Dalam museum Mesir. Meunyoe na reuncana keumeung kalon, singoh siwa becak rak janton jak. Nyang peureulée taneuk peugah, ya kan? Rupanya karena lham Fir'aun, seulamat Nabi Musa. Karena seulamat Nabi Musa, umat Nabi Musa Yahudi nyang keu peureulée Bani Israel. Bani Israel nyang prang-prang Palestina sampai uroe nyoe nyang kafé jungkat nyan. Ya kan? Nyang keu peureulée awaknyan karena seulamat Nabi Musa, nabi jih. Nah, seunang that até awaknyan, berterima kasih kepada Tuhannya. Mereka bersyukur kepada Tuhannya. Mereka berpuasa, ipuasa Yahudi. Maka watée ipeugah nyan geukheun lé Nabi tanyoe, "Oh, meunyoe nyan alasan," kheun Nabi, "leubeh utama lôn, lôn puasa. Karena Musa itu saudara saya," kheun Nabi Muhammad. Maka Nabi tanyoe pun geupuasa bak 10 Muharram, geuboh nan uroe Asyura. Maka bak geutanyoe, karena Yahudi puasa uroe nyan, tanyoe tapuasa supaya bék saban that, meuhi that geutanyoe ngon Yahudi dalam pelaksanaan karena bersamaan hari. Maka na ulama-ulama geusunatkan tatamah siuroe teuk, uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Tis'on, hari ke-9 daripada bulan Muharram. Meunyoe meunan lam buleuen Muharram sunat tapuasa uroe ke-9 dan uroe ke-10. Ada ulama-ulama saleh, ulama-ulama sufi teungku yang berpendapat, ata sunat cit sunat lhèe lhèe goe. Neu watèe teutueng seumayang tarah gaki lhèe, tarah babah lhèe, tarah jaroe lhèe, tabaca subhana rabbiyal azimi sunat lhèe, subhana rabbiyal a'la lhèe. Meunyoe meunan trok bak puasa tamah ju siuroe teuk. Maka geuyue tamah siuroe teuk, uroe Tasyu'a ke-9 buleuen Muharram, uroe ke-10 Asyura, dan tamah siuroe teuk uroe ke-11. Nyan lam buleuen Muharram. Pajan rhah Muharram nyan? Nyoe tanyoe Rabiul Awal, Rabiul Akhir, ka. Habéh nyoe Jumadil Awal, Jumadil A, lheueh nyan peue lom? Rajab, lheueh Rajab peue lom? Sya'ban, lheueh Sya'ban Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Habéh Muharram Safa, habéh Safa mubuet Marwah. Safa ngon Marwah jih bukét lam Masjidil Haram. Bubuet Safa, Marwah droeneuh. Habéh Safa Rabiul Awal lom, ka mulod lom. Buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Jadi, ci neu teuk Yahudi bersyukur kepada Tuhannya, ipuasa karena selamat nabi jih, Nabi Musa. Walaupun Nabi Musa nyan nabi tanyoe cit, bèk salah, kon nabi Yahudi. Ya kan? Tapi umatnya ureueng Yahudi. Jadi meunyoe awaknyan bersyukur, geutanyoe uroe nyoe leubeh patut bersyukur dengan lahir Nabi. Bahkan selamat. Gara-gara lahé Nabi selamat. Soe selamat? Yang pertama selamat mak geutanyoe. Peue pasai selamat mak geutanyoe? Sebab meunyoe hana lahé Nabi, jahiliyah ipoh ubena ureueng inong. Ureueng inong ipoh maté. Gara-gara lahé Nabi, maka selamat ureueng inong. Ban selamat ureueng inong, mak geutanyoe inong hai bangai hai. Meunyoe meunan lahé geutanyoe, karena selamat mak geutanyoe, selamat ayah geutanyoe, selamatlah geutanyoe uroe nyoe. Lahé, maka sepatutnya geutanyoe tapeurayeuk lahé na, pakon cit hanjeuet khauri mulod. Ya, kan aneh kan? Geutanyoe uroe nyoe bak media sosial, mulod itu bid'ah. Peue nyang teupeugah bak mulod nyan? Watèe mulod, tahôi ureueng nyang pertama nyang pajoh bu ureueng gasien, ka ya? Lagèe bunoe ci neu lagèe bak tanyoe khauri. Taundang ubena ureueng gasien, sampai khanduri le that-that. Gara-gara tapuwoe khauri nyan, na ureueng peugah, leubeh dum teuboh dum, nyang na mubazir. Pane mubazir? Bu-bu nyang leubeh yatim lasah geukot lé ureueng geucok geupuwoe rumoh. Geujok keu iték. Iték watèe ipajoh bayi lé iték, bu na, mihun na, dalam boh beuteuk, dumpeue na, teuingat iték, nyoe pasti mulod. Iték, iték jiteupeue mulod. Sebab teuingat iték beurokah lagèe nyoe meujampu-jampu dah. Iték, iték seunang. Ureueng gasien pajoh khanduri, bi bu aneuk yatim ngon fakir miskin. Na geuyue lam agama peue hana? Ubé raya ayat, tiep uroe baca, tiep dang imum. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tahukah engkau siapa pendusta agama? Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Mereka yang menghardi aneuk yatim, nyang hana tem peureumeun aneuk yatim. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Mereka tidak mau memberikan makanan kepada fakir miskin. Berarti nyan pendusta agama. Ureueng han tem boh bi keu aneuk yatim, ureueng nyang han tem bi bu fakir miskin, pendusta agama. Meunyoe meunan ureueng nyang peugah hanjeuet khanduri mulod, dialah pendusta agama. Nyan nyang pendusta agama. Meunyoe meunan adapun nyang geupeubuet lé ureueng geutanyoe, teumasok di ureueng tibang nyoe, tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir miskin, tabi bu inong balée, peue salah? Nyan ka saboh. Meunyoe meunan, nyang keudua, watée mulod tahôi ureuëng tayue meudike. Na ureuëng jak meudike geumeuseulaweuet. Meuseulaweuet cit geupeurintah Allah sendiri nyang peugét Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah dan malaikat yusalluna 'alan nabi. Allah nyang peugét Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Malaikat beuseulawat. Meunyoe meunan tanyoe tapeugét mulod, tayue khantu, tayue hôi ureuëng, tayue meudalaé dan sebagainya. Geumeuseulaweuet keu Nabi, na salah ureuëng meuseulaweuet? Hana. Alheuh nyan gara-gara tapeugét mulod na silaturahmi. Ureuëng Tibang geujak keunoe, ureuëng nyang na di Jeulingke geujak keunoe, ureuëng nyang na di Darussalam kadang-kadang geujak keunoe. Deungon nyoe meusapat-sapat na silaturahmi. Silaturahmi cit geuyue lam agama, rasa lé salah mulod. Nyan nyang meupikiran teuh. Nyang meupikiran teuh, nyang peugah han jeuet khanduri mulod, rak seugi teuh ci peugah. Khanduri geuyue, meuseulaweuet geuyue, silaturahmi geuyue, leubeh-leubeh watée mulod, meusapat-sapat na taundang abu lom, meusapat-sapat ngon ulama, saboh saát taduek ngon ulama, cit leubeh gét daripada taibadat trok 70 thon. Nyan kalon. Tapandang ateueh ulama lagée ka tapandang keupada Nabi. Taduek ngon ulama lagée ka taduek ngon Nabi. Soe mantong nyang mumat jaroe ngon ulama lagée safahani keu Nabi, lagée ka mumat jaroe ngon lôn. Soe mantong nyang duek ngon ulama, jalasani lagée ka iduek ngon lôn. Ya, soe mantong nyang ka iduek ngon lôn, nyang ka mumat jaroe ngon lôn, singoh jih aman dari api neuraka, dalam syurga keu Nabi. Meusapat geutanyoe ngon ulama-ulama teuh mulod, peue salah, tak toh salah mulod. Nabi Muhammad lahé nyoe nabi nyang membuat perubahan. Itanyoe ureuëng uroe nyoe nyang galom teuntée peugét perubahan ka tapeurayeuk. Hana patéh ci neueu dua uroe teuk nyoe ci peurayeuk-peurayeuk ureuëng nyang galom teuntée peugét perubahan. Ci neujak neueu uroe nyoe, ci neuteubiet u luwa teungku neueu gamba bubé raya gamba, gamba-gamba caleg. Nyoe hana lôn peugah peue partai, bék enteuk ka han kèe-kèe han rumoh woe. Ilôn kutu'oh siat nyan. Ha, ya kan? Ci neueu teuk gamba-gamba ureuëng nyang bak partai nyan, peue ata jituléh lé ureuëng nyan visi dan misi untuk tapeugét perubahan ukeue, dana otsus akan kita bagi kepada masyarakat. Nyang ka jameun ka ata nyan peugah ata-ata lom. Ya kan? Bagaimana kita memakmurkan masyarakat? Kita akan menata Aceh untuk lebih makmur, bermartabat. Tapuwoe marwah Aceh. Mandum nyan peugah. Itanyoe sehingga watée kampanye tajak ramé-ramé, meusapat bak lapangan. Bai peugah, "Hidup!" Ramé-ramé dan meusu, "Hidup!" Cit ureuëng hidup jak keunan, ureuëng maté peubuet keunan. Nyang habéh gura ka seupôt uroe-uroe, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," mandum Allahu Akbar. Nyang gura seumayang asa that. Untông hana itak i geulanteue bak lapangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, teuh dudoe deungon nyan ka Allah, Allahu Akbar ka lé. Ha, lheueh dipiléh ka dua Allahu Akbar. Teuh seumayang hali. Hai kon mandum lôn keumeung peugah. Nyoe lôn peugah ata jameun. Hai jameun jinoe maksud jih. Ha, talakée ukeue bék. Ha, meunan. Ya kan? Ci neueu teuk ureuëng nyan mandum-mandum menjanjikan perubahan. Uroe jih watée lôn tuan daerah jih na nyang ipeugah lé sidroe caleg, bék tapeugah soe teungku. Ipeugah nyoe ukeue akan tapeugét rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét nyang na di Banda Aceh. Sabab uroe nyoe kamoe ipat, lôn tuan kon bak perbatasan Aceh barat deh mi kan. Di Tualang Cut, Kabupaten Aceh Tamiang, Aceh perbatasan ngon Sumatera Utara. Teuma meunyoe sakét ideh teungku, iba teuh keunoe, lôn tuan bunoe beungoh lôn jak that nyoe poh Isya baru trok keunoe. Ma meunyoe ureuëng sakét taba dari ideh, beungoh taba teungku, malam trok keunoe, seulawah ka meulinggai puho lom. Ya kan? Tapi peue dijanjikan lé caleg-caleg jameun, ipeugah nyoe akan tapeugét setiap kabupaten. Nya, setiap kabupaten akan tapeugét rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét nyang na di Banda Aceh nyang raya nyan, nyang inan. Peue rumoh sakét Zakaria? Ha? Oh, Zainal Abidin, Zainal Abidin. Zakaria berarti adéknya. Akan tapeugét rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét Zainal Abidin, ipeugah. Rupanya teungku watée lôn kalon lawét nyoe, nyang keu Polines ipeugét. Melahirkan mantong bai ba keunan di awak Polines nyan, bawa lari ke sana, kai jih. Yue puplueng sagai telepon ambulan lé jih. Nyan, neukalon. Uroe jih na ipeugah lom lé caleg, nyoe tanyoe uroe nyoe nyang tapajoh nyoe ata luwa nanggroe mandum. Nah, uroe nyoe breuh-breuh Thailand tapajoh, saka-saka Thailand, aleuh nyan dumpeue ata Thailand uroe nyoe. Le that makanan dari Thailand nyang dikirém keunoe. Nyan di Fatani, daerah Thailand ko, nyan kan pertanian hebat that awaknyan. Ha, ipeugah tanyoe, tanyoe tapajoh breuh Thailand. Karena di Thailand nyan seubeuna breuh-breuh tanyoe nyoe, watée kirém u Thailand, watée ipasoe lam pabrik di Thailand, nyoe breuh itam putéh jibiet. Nya meunan. Nyang ban jangi sigoe. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng nyang itam daerah nyoe takirém keudeh, culok lam pabrik putéh lom. Inong teungoh mita péng cit. Cana beuputéh dah. Tamandi susu, ida bloe susu tak cai. Ah, bukai lé. Ci neueu teuk maka ureueng watèe kawoe di Thailand ka lagak. Nyang taneuk peugah bunoe po brek, po brek Thailand lagak that. Jadi breueh tanyoe Teungku bai culok keudéh. Maka ipeugah lé caleg, di Aceh akan tapeugöt po brek nyang lagèe nyan. Jadi supaya geutanyoe uroe nyoe breueh geutanyoe nyoe bisa taekspor u luwa. Bèk lé tapajoh breueh impor tanyoe. Bèk lé breueh luwa tapajoh. Breueh droe teuh akan tapeugöt pabrik. Lôn pike biet-biet peugah. Rupanya ban teuthèe lôn kalon di lheueh nyan ku, jih keunan po brek nyang plueng-plueng matang-matang geulumpang dua. Daerah nyoe na. Hana, droeneuh teuba hana blang nyoe. Daerah kamoe nyang po brek nyang bolak balang. Su meuthèe nubira bu, bu, bu. Asap, meunyoe tadong di sampéng itam muka-muka. Ukuran tajigiléng breueh nyang paneuk patah, hanco breueh. Nyan lhok jih nyang teubiet. Barokon lhok tabi keu iték, tapi lhok hasé po brek nyang made in nyan, watèe tajok keu iték, ibeuet jaroe iték, lakèe mah, ibeuet. Iték bèk lakèe mah. Oi. Di eu iték, tinggai iték nyoe sangkan lhok, kendaki bèk iték. Raya-raya that nyan duek po brek. Rupanya teujanji lé caleg-caleg nyan kon meununggu, hai meutujiak dawai. Nyoe ukeue nyoe mudah-mudahan bèk lé lagèe nyan. Kayaknya nyan nyang taharap. Meunyoe meunan ci neueu teuk, nyang lôn keumeung peugah nyan caleg-caleg nyan mandum menjanjikan perubahan. Presiden tapiléh ukeue. Ukeue ka sibok ngon presiden nyoe. Uroe jih hana tatu'oh, putron SBY tapiléh Jokowi, bak tapike Jokowi. Kon salah Jokowi Teungku, salah tanyoe ureueng piléh. Pakon ka tateupeue jih wie, keupeue tapiléh? Kada meudeh kon Joko uneun tapiléh. Jokowi wie ju iba ada ka keu wie tebe-tebe, hana uneun-uneun. Tanyoe Indonesia nyoe cit bangai Teungku. Bangai tanyoe. Tanyoe cit neukalon. Lakèe meu'ah. Nampak kan? Nyoe nampak saudara lôn nyoe. Teungku Takdir. Hai lôn asai ka carông cit ka saudara lôn. Ya kan? Aci neutanyong gobnyan ka pernah leupah yôh tu bak Erdogan tadi. U Turki ka lheueh geujak kan? Ka lheueh jak u luwa. Aci neutanyong kan ban saboh donya nyoe, ci neukalon na ban saboh donya, bak internet jih Teungku kalon. Na pernah presiden buta? Nah, dalam agama mantong salah piléh presiden, presiden lumpoh, buta, meugeujak hanjeuet. Nyan soe? Tapi Indonesia pernah. Soe? Abdurrahman Kalong hai. Peue Abdurrahman Wahid? Hai nan jih kan? Wahid ayah, hai Abdurrahman nan jih. Malèe ayah, ilong-long teumasok malèe lom. Watèe piléh presiden Gus Dur almarhum, hai talakèe beuluwah kubu, ya. Buta, ureueng buta ipiléh presiden. Soe nyang buta seubeunajih? Ureueng piléh leubeh brat buta. Meusti takheun lé nyoe, keunan neujak, cit buta droeneuh. Nyan kan jeuet geukheun lé Gus Dur geubalek keu nyang buta kah piléh kèe. Presiden ka ureueng jak ikeue. Seubeunarnya geutanyoe teubleuet jak ikeue dah ureueng buta. Itu kan balek roh ureueng buta jak ikeue ureueng teubleuet. Ha, ureueng nyang tapiléh Jokowi, wie, tapi siapa kata salah? Salah tanyoe han tapiléh Jokowi nyan. Jadi ukeue tanyoe ka sibok lom keuneuk piléh lom. Nyang tainginkan lé geutanyoe adalah beuna perubahan. Nyan kan dalam jeulaih perubahan. Mungkin berubah. Ya kan? Nyoe uroe nyoe kan sebuah ramalan. Meunyoe lôn hana lôn peugah lôn piléh, nyoe bèk salah. Bèk teuka salah lôn. Meusti tanyoe ramalan, nyoe ramalan ureueng. Meunyoe Prabowo keu nyang ka ijanjikan lé Prabowo pulan, pulan, pulan. Geutanyoe Aceh nyoe mulai jameun ka ijanjikan. Meunyoe keu janji, peue ata nyang hana janji. Ya kan? Peue ata nyang hana ijanji u Aceh. Tapi geutanyoe kan ka lé teumakan lé deungon nyan haba mamèh. Geutanyoe korban haba mamèh uroe nyoe. Tanyoe kan korban haba mamèh. Lagèe sidroe aneuk inong meureumpok ngon sidroe aneuk agam. Ikheun lé inong nyan, "Bang, peue dek?" "Beli kacang dong." Bloe kacang. Dudoe deungon baju kacang. "Bang, sakét pruet." Bloe ie lah. Ie Aqua. Ka bloe Aqua. Teuh dudoe, "Bang, Fanta." Ka bloe Fanta. "Bang, bakso." "Bang, ayam penyet." Teuh dudoe ka abéh mandum tabloe-bloe kan pengorbanan dudoe ikheun lé po agam. "Dek, Ilôn hana kudambakan bak sidroe inong kecantikan jih, karena kecantikan itu akan sirna. Tapi nyang kudambakan bak sidroe inong adalah pengorbanan jih Ena terhadap lôn. Penting that-that, uroe nyoe payah that-that bak tamita sidroe inong nyang mau berkorban. Maka lôn nyoe nyang kudambakan. Kecantikan itu bisa dibuat di. Uroe nyoe jeuet tajak bak salon cantik ini tu, tapi pengorbanan seorang wanita nyoe nyang sangat lôn dambakan. Isok lé peuinong, lôn pih lagèe nyan cit. Meunyoe iseuôt peuinong lôn pih lagèe nyan cit, peue agam ka itamah laju-laju ngku. Itamah laju-laju di ilôn nyoe pulan, pulan, pulan. Sehingga di peuinong bak geuneuk peuleumah pengorbanan hana geuthèe bak geudang nyan teusuet rok-rok. Di peue agam lheueh keujadian nyan cru ibeurangkat. Ipeuleuet HP-HP, icok kartu igeulawa lam lueng ibeurangkat peue agam. Meutinggai di peuinong deung peunoh deungon peunyesalan. Ka dudoe pruet ka rayeuk, bak sikula han tajeuet jak, bak beuet han tajeuet jak, teuh beungoh teuh seupôt, duek keudeh eu u laôt. Sambil kheun lagu, "Tegakah kau menyiksa batinku ini? Tegakah kau membuat luka hatiku ini? Oh Tuhan, tabahkan hatiku, kuatkan iman di dadaku." Iman tayue peukong rok teusuet. Teuma kan korban haba mamèh, ya kan? Ha, ipo agam lheueh buet beureutoh beurangkat, na iwoe lé ipo inong nyang meuurusan likot. Jadi korban haba mamèh. Tanyoe Aceh mulai jameun ka ata. Nyoe keu pulan, nyoe keu pulan, nyoe meunyoe pulan, nyoe meunyoe pulan. Ha, sampai na ureueng janjikan nyoe meunyoe jadeh merdeka Aceh, bak ta-éh-éh gaji 10 juta. Bak ta-éh-éh gaji 10 juta. Ikei bak kudang-dang hana dum na gaji. Bukan. Meunyoe meunan ureueng nyan hana teuntèe lom perubahan, tapi geutanyoe ka tapeurayeuk, ka tasambot. Nabi Muhammad ureueng nyang peugöt perubahan. Kenapa kita tidak menyemarakkan? Beurayeuk tapeugöt maulud Nabi. Aci neueu uroe nyoe Teungku. Aneh geutanyoe. Nyang hana peunteng, taanggap peunteng. Nyang peunteng, taanggap hana, nam phon talôn peugah. Neueu beuh nyang hana peunteng, taanggap peunteng. Aci neukalon bak kalender mi. Neukalon bak kalender. Bèk nyoe awak lheueh nyoe langsung bak TV. Apa? Nyan peugah-peugah ka that beuh. Ha, meunyoe neupeugah ka that, ha, kuduek peugah. Nyoe peue nyang peureulèe that keuneuk peugah, ha, bèk nyoe. Droeneuh neupeugah nyan neueu keu droeneuh mantong. Bèk neupeugah-peugah. Peugah-peugah bak YouTube, mana lu. Nah, ata nyang bak bri YouTube nyan keuneuk blokir mandum. Teungoh keuneuk peugah channel saboh, keuneuk yue blokir ata lôn. Itu, tanpa jih. Meunoe hai meutuah lôn keuneuk peugah bak droeneuh. Meusi memang nyan ipeugah keu kaset, tanyoe ka siap. Lakèe tanyoe foto, kan? Foto jameun, nyan lôn peugah keu foto jameun. Watèe geujak ureueng foto kan geujak ngon gari jameun lam gampông. Ha, nyoe foto inoe geulahap bak takue. Foto, foto, foto. Beutôi lé ureueng nyan, "Ah, neukeunong nyak lé, neufoto sinyak lom." Ha, geutreun ureueng nyan ngon gari. Geucok aneuk geuh bèk lé, bôh, liak seumanoe lé. Sang-sang watèe lheueh geufoto deuh manoe. Padahai ka hana beda. Ha, liak seumanoe, lheueh manoe, geumanoe, geunyang-geunyang di ureueng foto, kurang ka habéh rukok sampu tibak bak geupreh. Ha, jameun geusok bajèe barô, lheueh geuboh beudak, geuseugot ôk, geudong. Ya, foto jameun. Sap geudong. Watèe geudong ka. Nyang ureueng foto, sap, hai lagèe nyan geudong. Geukheun lé ureueng foto, ah, ka beuh, ah, meunyoe hana rapat, geujak, ah, beurapat, beurapat. Sap tadong lom. Meusi tanyoe agam, kadang-kadang sering that lagèe lôn nyoe singét nyoe. Singét. Ijak ureueng foto imat bak ulèe, meunoe beuh, Fatimah, ha? Ya kan? Foto jameun, ya kan? Ka bèrèh ka, ha. Siap, ifoto teuk, satu, dua, tiga, trek. Ikalon. Oh, payah ulang sigoe teuk, mata teupet. Ulang, ulang, ulang. Ah, mata bèk teupet, bèk teupet mata. Meutabli tu, tabli. Trap ifoto. Ya. Oh, mata beli that. Ulang sampai trok lhèe goe foto. Artinya, mungkin foto nyan akan icok, akan dicuci, akan dipeuduek lam rumoh. Artinya hasil yang terbaik, ya. Nah, meunan tu. Ah, meunyoe meunan lawét nyoe na lagèe nyan. Hana, awaknyan kan HP bak jaroe. Ipreh teungoh singét, ayo, cret. Teungoh tapajoh bu, abah jaha, abah si manok, abah, abah, puap, ifoto. I-upload keu Facebook, brum, ikirém. Ban saboh donya ikalon lé ureueng, teungku teuhah abah. Itu bukan hasil yang terbaik. Nyan menurut lôn, ya. Nyan jak foto-foto lagèe nyan singét, neupeuék bak Facebook, itu pelecehan seksual. Ha, maka meunyoe memang kamera peugöt kaset, payah beugöt tadong beupah lagèe bak TV kan? Bèk sampai, nyoe nyang aneh kon, ipeugöt kaset, itanyoe singét, abah keunoe singét, keudeh. Teuh lé ureueng ummah. Na ureueng kok ramé ureueng peugah, "Teungku, bak kaset cukôp tuha droen, watèe meunoe cukôp ganteng." Ramé, ramé ureueng peugah. Nyan keuh rupanya awak kaset talang. Padahai asli ganteng ureueng. Ya, hai mak lôn jameun geupeugah lôn ganteng. Mangka meulinggai. Ka lé? Hana deungoe lé? Cerita ka hana meuho lé. Ha. Peue ata teungoh lôn cerita bunoe. Ata nyang hana peunteng, ya, nyang na ureueng teuingat. Ata nyang hana peunteng taanggap peunteng, nyang peunteng taanggap hana peunteng. Meusi contoh, Maulud Nabi peunteng, Muharram peunteng, Nisfu Sya'ban peunteng. Nyoe kan peunteng kan? Hari-hari besar, maka tanyoe di masjid tapeugöt PHBI. Ada panitia PHBI, artinya panitia peringatan Hari Besar Islam, kan? Nyan tapi jareueng neukalon. Itanyoe meunyoe ka peugöt Maulud, ukeue Isra Mi'raj, nyan Isra Mi'raj ka dua awai. Sampai watèe tapeugöt, tapeugah, peue tapeugöt dakwah lah. Alah, ka lheueh Maulud roh nyan. Berarti geutanyoe Isra Mi'raj hana peunteng. Meunyoe ka lheueh tapeugöt Isra Mi'raj, hana peugöt Nisfu Sya'ban, hana tapeugöt lé ukeue menyambut Ramadan. Tapi adapun yang tidak penting taanggap penting, aci neukalon bak kalender tu. Bak kalender uroe nyoe uroe-uroe hana penting dianggap penting. Tanyoe tapeurayeuk. Contoh, di buleuen 8, 17 Agustus, tanyoe taperingati. Ya kan? Taruhlah itu penting. Karena itu hari kemerdekaan Indonesia, uroe kemerdekaan. Seluruh dunia memperingati hari kemerdekaannya. Ka, kecuali ureueng-ureueng nyang dalam merdeka. Meunyoe meunan 17 Agustus tapeurayeuk tanyoe. Dan na nyang hana peunteng taperingati. Ci neueu, uroe nyoe diperingati hari, na hari baroesa, hari ibu. Hari ibu, peue hana peunteng Teungku? Kon, nyang maksud jih keupeue musti tanggai 22 nyan tok hari ibu. Nyang aneh ibu diperingati, bapak peue hana yum kamoe. Padahai leubeh hék yah, ma, hék mak hék karena melahirkan. Tapi kan leubeh hék yah, ayah pakriban hék. Nyoe kamoe-kamoe agam nyoe bak mita péng, ci neueu jak u laôt, ka nyoe Teungku? Tieu ureueng udeb kamoe lam laôt, lam laôt angén jipot bakat geurubom-geurubom bakat, watèe uroe jitot lé uroe. Kamoe agam hék that-that bak mita raseuki Teungku, uroe-uroe malam. Aci neujak uroe nyoe ci neueu bak dakwah Teungku, ci neueu bak dakwah. Neupeurati keunoe bak dakwah. Ci neueu ureueng inong ngon ureueng agam, ipak ureueng inong, i luwa lah ureueng inong. Soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Kaya tajak bak fakultas, tajak bak IAIN keunan, bak fakultas. Ci taeu soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak rumoh sikula soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak pesantren soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Di mana-mana ramé ureueng inong. Nyang ramé ureueng agam nan teumpat? Lam penjara. Ya kan? Aci neulôb lam penjara neueu ureueng inong ngon ureueng agam. Le that ureueng agam. Pakon ureueng agam lam penjara? Karena ureueng agam le bermasalah. Ceumeucue, korupsi, poh gob, peungeut gob, cok adak gob dan sebagainya. Nyan mandum menyangkut kan ngon keluarga. Pakon korupsi, bak pike keu aneuk ngon peurumoh, di peurumoh ilakée moto beumewah, di aat beutuka rumoh beuraya, pajoh korupsi, plueng ka lam penjara. Mandum-mandum bermasalah. Cukup ramé kamoe agam nyang lam penjara. Ya, ni kan. Untông na geupeugah Nabi, lam nuraka ramé ureueng inong. Ya, inan lam. Nah, inan laba kamoe agam ju. Tina timbal balik. Ih dunia ramé kamoe, ih di akhirat ramé droe. Ka, nyang tanyoe peugah bunoe, hari ibu diperingati, tapi hari bapak tidak. Nah, ka saboh. Aci neueu lom. Uroe nyoe bak kalender nyan, na diperingati buleuen 5, bèk salah lôn tuan. Tanggai 1 buleuen 5, hari buruh. Sampai watèe teuta-eu tanggai-tanggai mirah nyan, tôp rumoh-rumoh sikula, tôp kanto-kanto, tôp memperingati uroe nyan. Memperingati hari buruh meusi. Na peunteng. Kan aneh, seluruh pejabat-pejabat memperingati hari buruh. Jadi seolah-olah peunteng jeuet keu buruh. Aléh pejabat-pejabat na rencana beujeuet keu buruh lom. Kalau yang diperingati hari pendidikan nasional, cocoklah. Ya kan? Karena setiap manusia harus berpendidik. Tapi hari buruh, keupeue tanyoe taperingati hari buruh? Malah uroe nyoe diperingati lam hari berhenti merokok sedunia. Nah, hari berhenti merokok sedunia. Pakat piôh meurukok. Ureueng Aceh dah pakat piôh meurukok. Buleuen puasa Allah yue piôh lam WC piôh. Uroe nyoe na lom memperingati Hari AIDS sedunia. Uroe nyoe na lom memperingati, that jai, Hari Bumi. Uroe nyoe na lom Hari Valentine Day. Apalagi tahun baru, ya lagèe ukeue nyoe. Ka tanggai 1 tahun baru, mirah mandum. Padahai tanyoe peue urusan? Thon barô geutanyoe Hijriah, igob Masehi, tapi tanyoe memperingati, sini ka hana peunteng kala. Maka sini kalon tanyoe, hari yang tidak penting kita anggap penting. Malah uroe nyoe Cina na lom Hari Kartini. Hari Kartini. Nya Hari Kartini lôn kalon pegawai-pegawai nyoe lakèe meu'ah. Ibu-ibu sikula lôn kalon sôk bajèe batik. Pak guru sôk bajèe batik memperingati Hari Kartini. Aneuk miet rumoh sikula kheun lagu lom, "Ibu kita Kartini, ibu kita Kartini." Watèe woe rumoh mak jih kon Kartini, Khadijah. Keupeue taperingati Hari Kartini? Lôn tanyong bak droeneuh, ci jaweueb sigoe. Nyang ka lheueh kuliah, ci jaweueb sigoe. Keupeue kita peringati Hari Kartini? Hari pahlawan. Kartini itu seorang pahlawan nasional. Nyoe nyan alasan. Meunyoe nyan alasan, sini kalon. Kenapa Kartini kita peringati? Hari Pahlawan Imam Bonjol kita peringati. Tapi meunyoe alasan dengan pahlawan, peue di Aceh nyoe hana pahlawan? Tanyoe di Aceh, masalah ureueng inong Kartini, tanyoe di Aceh na Cut Nyak Dhien. Tanyoe di Aceh na Cut Mutia. Oh, pahlawan di laôt nyang peuék prang di laôt na Malahayati jameun. Nyan kalau ureueng inong. Tapi kenapa kita tidak pernah memperingati hari Cut Nyak Dhien? Pakon uroe Kartini na, nyan hinan mantong ka titan ade dia. Gob dingat keudroe tuwoe. Alèh nyan tanyoe masalah lagèe tapeugah pahlawan nasional, idéh na macam-macam. Itanyoe peue kureueng? Itanyoe na Teungku Umar Johan Pahlawan. Dum na uroe nyoe dikeunang keu Teungku Umar. Paleng-paleng dikeunang Teungku Umar cit na. Watèe tajak keunan u Banda Aceh, ban tajak toe-toe nyan, ban takalon na jalan ituléh, Jalan Teungku Umar. Tajak u Lhokseumawe, Jalan Teungku Umar. Tajak di Sigli, Jalan Teungku Umar. Di Langsa, Jalan Teungku Umar. Di Medan, Jalan Teungku Umar. Jadi Teungku Umar bak jalan ituléh, peue Teungku Umar jameun geupeugah jalan buet. Teungku Umar kan bak PU hai bangai geukeureuja. Teungku Umar itu pahlawan, pejuang Aceh. Tapi uroe nyoe dum na dikeunang Teungku Umar. Hanya sebuah tulisan, Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Entah Teungku Umar ngon Cut Nyak Dhien bukan jalan. Nyan ci teumiké sigoe ho mahasiswa, nyan ci teumiké sigoe, nyan ci peuék masalah sigoe keudéh u pusat. Itanyoe nyan tapeurayeuk ukeue, hari Cut Nyak Dhien, hari Cut Mutia, Teungku Umar, nyan dah. Meu Sultan Iskandar Muda mantong Teungku hana kaperingati.